tunga maue o feo ia ilo manu malo o le tuyo le oto le angsala lea o le malo foi le angsala o le tula fonu lea amene mai lau whanau le nei tai au le ali ie ma tō ke avantu le vi inga ma le taulanga o le Faafetai le nei tai au fōu ma le nei aso fōu le ali ie wa e ave eile soi fua ma lo mantu wola tau le sia fua fuanga le nei tai au ie eilo file mu ie eilo wang le lei ma tō a manta i anche oe whae ui lo so ani mai ai tu mau pere vi inga i anche oe lo mantu wali ono oe ke riso Yesua mantu talo mala o toi nei amene mai tatou fai teu a mai tonu whamani mole lava.
finga le ni fi au kan te e tanto tanga tio tanto wifo man talo tato fa maulalo ile tua ya le talo le tua paia le tua mamalu le tua silsile se lava lava fionga o lava le tufunga male mata isau o le fofoanga o lava pule ya le tu o ya le tu lava o lo mata o tu wa o lava o le na e fofo me uma lava ile langi I male la langi ona e faia le tangata I lou fatusa paia o le pale ali ile o ngaluenga mamana ai wa fia faia e o mata o loto le leita e fo le aso we au mai e fa popo yaso lo mata wola le aso sa to faina e pa io ainga wa to e sauninga o le tamaitai a faith le mata te wat moli atu ai le nganga o le Faafetai tele wa so se me lava mata te faia e au wai lava loa nganga fe so soani e le ma fai lava o ne tu la fo ina lau tangata na e faia me se foi o le fa mo le nei tai au pe no mato poto ai lo mato tua le ie le faia lava so mato loto ai Faafetai le ie te fa manatu pe le oti mo I mato ai wa e le so mato no moni le nei o mona e saunia ma e pena ina ni lo fuanga so se tasi tali tonu ma fatu tua I ate oe o mona e saunia me uma mo le au fatu tua I ate oe Faafetai le ie le nei tai wa po a lava fuanga ma lava singa fale tangata a leo matasi ma lo fina ngalo e fai fua lo mato fa moi al malanga mai la fa nau I ala tele vave e mese foi le fa moi e ala lava yaso mo vai Faafetai sa au wai oe lo mato tu o meu malava sala la fuatu I ate oe a leo e fa tau nu le nei tai a fo Faafetai tele lo mato tu Faafetai le soifua ngalue o lau ona le tamaitai a faith o ta leli manga va o le poto ma le ata mai sa e tuina I lau ona sa ia fa susulu ma fa nga ia vi I ai oe le atua lo mato tama le ngata I lea manuia pa io ai ngana lua ma ie matutua se o lava I alo ma fa na e lava ia fa no noanga o no lau vala pa ia le lie wo uma na o mai mo I mato la lava le aso mato te fana wai e sili lava le aso e oti ai lo mato tu e Faafetai lo na ola sanga lue ma tautua le ngata I to tonu ainga ao le tautua ina o lau fe au ma lau ngā wera ia Faafetai tele le li mia la ona e meso le nei matanga luenga mai o na ao se yo lava yo na io e mese sa mo o poto moli mau le nei tai ao le li o mato fa pe atu fa tasi ma le fai salam o mato nga ngai fa manu atu ia te oe o meu ma foi o tonu ia te mato fa manu I lo lava suafu pa ia le li Faafetai me uma lava lau fionga pa ia ao mai mo mato e fa tonu fo lau ina ai lo mato wola ao mato wa mau le nei la lo langi le tu mau Faafetai lo nganga fe so swani lo nganga e mo mia I taimi fa pe nei e te fa ma fa na fana e te fa loto tele le tangata mau ai le loto fa no la mato Faafetai sili ono Yesu Keriso ma le fa o tanga le taulanga e tasi ai afe na ia saunia me te pena ina lo mato wali mo lo mato fa ola na sa ato tolo no soifua ina ia maua so mato wava noa I lo malo umo na saunia le lie e le lava se fai vai asa ma se mau mato loa mo mato tautino o tangata se manga sala lava I mato wa se toa foi ma oia mato wa mionga e fai pea fai lava o mato loto o le lava sa mato fesili atu I ate oe pese a lo feta lai mai mo mato e se la ona we vala wina au tautua maola I le nei la lolangi fa ma ngalo le afine lo mato tua mato te talo fa ma ngalo I mato uma lava le toto lo walo Yesu Keriso na fa malingina
se ia sausau ina ai o mātou ele lea ma le palapala i uma. Na mātou te talo le nei tai au. Se ia lo fangia le wha moe moe. Toe sau ninga o lau auna. Le li ia wali tia mea uma i lou wha atasi mai. Wha mawhana whana, wha loto tele i mātua o faith. Ane ngata i leo, ta mamati nai a inga lua e o lava i alo ma whanau. Ia i lau wha mawhana whananga. Ane ngata i leo lau auna tau si mtanga luenga, ma le nei mtanga luenga i ona tupu mona e. Le li wha mawhana whana oe lo mātua tu. E inisio tangi mai ala wale mwhai o na wai toi sau ninga o afini. Le li mātou te talo. Ia iai loa lofa ma lou wanga le lei. Wha manuia le nei lu, ai meiso le nei mtanga luenga. Ia au na ngā lue, e o lava i se ua pito i titi. Tō mai au whaamrianga mo i mātou uma. Na mātou te talo. Mātou te tali tonu mo mātou mautinua. Wa umo na e saunia, le nofuanga mo le afini. Wa sa ia ngā lue ma tautua ma puno wai. E ala i le tautua ina o lau fe au ma lau tala le. Taimi mātou whalongo i lau upu. Le ie. Soa soari mai mo i mātou. Whamatala loto o fionga pa ia i o mātou loto. I o mātou whalongo matalia. I le mea e te whina ngalo ai mo i mātou. I o mātou te talo ia le ie. Ia o ngale maliu o lau ona. E whamanatu pea le oti mo i mātou. I o mātou loa o na ola sauni uni ma tāpena pena e so stein. I o mātou te talo ia. Watase i matalo lilo lo i le loto le tangata lava ia. Whaia pe iai lo whina ngalo. Ai aua lava so mātou whātau anau. Yesu ke riso whaola o lena o mai te talo. A mātou te talo ia whape atu. Lo mātou ta mai o nang. Ia pa ia lo swa. Yo mai o mātou. Ia lo ngalo i le lalo langi peo na whai le langi. E fua i mai a te mātou i le asu. Neia mātou mea ai e te tau le asu. E wha mā ngalo ia te mātou ia i mātou ang sala. E ono mātou, foi ono mātou, wha mā ngalo i nātou. Ie wanga leanga mai a te mātou. Awa foi te taitaina i mātou le whao songa. Ie lawe a i mātou ai le leanga. Wa e ou le mālo ma le mana. A toa malevi inga e whawa vau lava. Amen. Amen. O le whaitau ina le fiong pa ia anu tātou ali. Tusi mai le whenga ingot. Mai le whenga inga fau. Sfuru ma le lua le Samuelu. Tātou te whaitau whela whela whai mai le whai upo e fitu. Se e wha umalo nei le soni. Sfuru ma le lua le Samuelu. Tātou te whaitau whela whela whai mai le whai upo e fitu. Se e wha umalawa nei le soni. Ona tūra ia tu leo toi ina o lona ainga, e whātū ia ante ia nei lele ele. A ua le mawhai o ia, ma ua le ai i lantou. Ua o ele asu fitu, ona oti leo le tama. Ua fefe au au nā tāwita, e ta uantu ia ante ia. Ua oti le tama, a wawa whapea i lantou, whaauta na lantou tauta lantu ia ante ia. Ina o ola le tama. A e le whafonga mai o ia, ia ante i tātou. E le atire e on ti ngā o ia, pe a tātou whai antu i ante ia, ua onti le tama. Ua vai antu tāwita, ua whemusua i ana au auna. Ua onti le tama, ona whisili antu lea o tāwita i ana au auna. Po ua onti e an tama. A ua whai mai lantou, ua maliu, ona tūlai leo tāwita nei lele ele. Ua tā ele, mauu, masui ona ofu, ona halu antu lea o ia i le whale, o Iova. Maifo i le sauai i lona whale. O whai atu o ia i lantou. O na lantou lau mai lea ni me ai. O na ai lea o ia. O whai mai ana au auna i ante ia. O le ale nei mea wa e whaia. Na e ana pongi, matutulu, a o soifuan tama, a o le nei wa maliuru tama. O na e tūlai lea, matau mafa. O na tali atu lea o ia. Na o ana pongi matangi, ina o ola tama. A wana o whapea, e loa e ai, pe alofa mai ei o mai ante au, i a ola le tama. A o le nei ua onti o ia, se ane mea o te ana pongi ai.
O te mawhaia e ona te whaafoi mai o ia ia te au. O te anu ia te ia. A ele foi mai o ia te au. O na whamtana loto lea tā vita ia pe selana nā wā. Mana alu atu ia te ia. Wa ia wha ingoa ia te ia o Solomona. Wa ia au ina atu foi nā tano le perfeta. Ma wha ingoa ia te ia o ia titaia ona o Iova. Tu fai tau mai whenga inga tuai, mai whenga inga fau, mai whenga inga fau. Luar kon nito ono nam tau pue lima, o te whai tau ina mai whai mua, te whatau mai whai pue lima. A wawa mātou i loa, a whai le petia lo mātou whale a pitanga whale laulangi. Wai ante mātou, le whale mai le antua, o le whale le whai e lima, e wha mau le langi. A wā whai wa mātou whioi le nei whale, o lo nam nau tele le fia wha o fuine lo mātou whale mai le langi. A whai whai wha o fuine i mātou, e le maua i mātou e le launa wā. A wā i mātou e le nei whale apitanga. Wa whioi i mātou. O lo mawhatia. E le o na ua mātou loto. Ina ia to e te ina ofu. A ia wha ofu ina. Na ia to whatumua na ina le uvale i le ola. O ia whoi wa manuia ai mātou. Ma le nei lava mea. O le atua ia. O ia whoi ua whoi maile wha maoni. O le anganga ia te mātou. O le nei ua mātou loto tele. E lea unoa na iloa a o mātou ono nofo ma lea lii. A wāon whātua tua ua mātou sāmwari ai. A leo le tino mai o mea. Talo lava i le anganga o lea lii. Na te whāpulam whāmalama atili ai tātou. Whaitawina o nantus pa ia. Ia tu maupe lea tualo na lama vi inga. I le nei tai au. Se o whāmau lama. O le teimini nei ia o le avanoa le tu ina atu mua tātou moni mau. Furma le iban vi inga o le tua tātou tu e pese ai. Ia ona tu atu leo le avanoa i tātou moni mau e pe ona e tātou po kalami.
moli mau. Mua na o whaatala whaatu I lau sunga taita. Sunga taita I o sauninga le nei tai au. Lau sunga tama malolo manu malo ma le whalitua. Pa ia I le au whainga luenga to tofia le atua ma o tau whalitua. Pa ia ma le mamalu o unga mawhai o na tātou poto whaatasi le nei tai au. E moli mauina to e sauninga o le aso fia o Faafetai Eteuati. O le finangalo o le atua, o le maa e tongi whaatou. O le tau e velo I le maninoa. E pei ona tātou moli mauina, e le ai se tasi e tū ma te tee I le finangalo whaitu atasi o le atua. Faafetai I mātua o Faafetai. I le paia I ainga na lua. Ua mawhai o na maua se awanoa wha auro po se awanoa matango fie. Mātou te talatala noa atuai. Fai se moli mau, a wale mato mafutanga ma Faafetai Eteuati, I to tonu o le mato mafutanga fa le whainga luenga. A vea a masui whatau waa. Tangata valea, tangata le atu atua. E whai masui o le susunga le tamai taipule. Le awhionga I atu nu mafono, teni whaafruen, le pa ia I le pūlenga, ai a le au whainga luenga pele a Faafetai Eteuati. Se I tala no atu, se I wha leo atu, sina moli mau pupu I le mato mafutanga ma le whanau se I tulo. O Faafetai Eteuati, sa amata I le whaletupe o le PSP, I le aso iwa o se tema lua o, lua wha. A e ma whauwhau ane iai ma o tō manatu iai, ele umi se taimi o le mato mafutanga ma le whanau. Pe ama le ono masina. Sa amata o ia, I le tū po o le vaenga e whaafeso o tai iai, whaafita auli a tangata I tō ai atu I le whaletupe. Ma e alona wha moe moe I le aitu, o na ngai atu lea I le sila asanga. E avea ma tangata e tala ina tupe, ma teu ina tupe ale mamalu o le atuno. O se moli mau pu le mafutanga ma Faafetai. E uina pu le mato mafutanga fa le whainga luenga. Ai sa mai tauina, o se tamaitai e whinau. O se tamaitai e la lei, o se tamaitai e ata I taimi uma. E iai whaingata o le ngaruenga, peita I ane. E le isolo muli ai le whinau, a le whanau. E ai le isi aso sa fesili mai ai Faafetai a tia u se I tulou le paia o le sauninga ma le mamai. Fai mai Faafetai, mama, o whea e te sauai. O tue whai atu, koe sau kasi alau fesili. Mama, o whea e te sauai. Na tau atu leo lo unu. Ai ata. Fai mai, sole, o le nuu tonu alea wa o fio te pasi I ai.
i le mamau. O whai atu lea, amu ia o e Faith, ua e o le nuu o lo o tawhia i le meli ma le suasus. Whaau se whamatalanga i le pafutanga ma le whanau nei. Pei ona o whai atu, e ui na le umi le mafutanga whawhainga luenga. A o Faith o se te maitai e whinau. E whinau. E le I umi o na matou mafuta I le pito lo o matou ngā lulu e ai. A toi sau fo I Faith lu I au whai mai mama. O te toi fia apalai I se sia wanoa I lunga atu. Sa o tala noa I ai. E mawhai mea uma pe a e ustai ma wha moe moe I le atua. Pe I ta iane, wale tini lau, wale tau lau o le wha moe moe o le whanau. A eo I lava I lea, faafetai I le atua wa ia wha o ngā aina Faith. Pei o na moli mauina. I lana whe au malona whina ngalu. Ai le ngata I lea o le matu mafutanga I tutono le whale whainga luenga. Faafetai tele mo lo sao Faith. Faafetai tele mo mea uma. Mātua o Faith, a inga na lua, ma le mamalu le tapua inga. O le suafa o whaingoa ai, le whanau nei se tulou, Faith. O lona winga, le whaatala le lei, ma le mata upu sili, whaa tua. Mātua, a inga na lua, le paia le tapua inga, ia tatou wha tua I le atua malona finangalo malona alofa. Tali tonu I le atua I lona finangalo ai awa tatou te o masalsalo. Faith, Paulia se molimau umawhai la o whainga luenga. Ai o mato alofa anga ele ngalo oe. Ele ngalo oe. Ia mua ia ile no fuanga o lo tau whai tau sini o atu ia ile mamalu ma le paia o lo alala mai nei. Ia maua sa uno fuanga mau, manu ia tele lau whainga malanga, alo whaanga ma le sungal tamai taipule, tunu mafono cheni whaafruen, o le paia ile i pūlenga, whaapea ma o uso ma utua ngane whainga luenga, ia mai mato umamai me whale tupe o le PSP, whaafetai tele mo lo ua wanoa. Faafetai
mau ile o ko ni to no ta ko skuma ni on foi no skuma fit pa pero no foi tau ni ai faafetai Eteuati o le na te fo ina mai le man malo ya te tata e ala mai o tata o ni Inspirational ai faafetai Eteuati o le na te fo ina mai le man malo ya te tata e ala mai o tata o ni Inspirational o si fia le malo le afia ya o mau so la ina ke te Eteuati wa o le tamau fei ole a matatu se mo mau papel e aí para o país ele o país aí o falo logo mas ia me nei o whanau whapea fo I mātua o whalongo ma o matamatai inisio o wala au le tua wa amata ona sa'i mātua na ileli yo o fo I whanau o sa'i whanau na ileli whapea mai pe aisea I lātou e manatua lo loto lua fesu mal valu ina ua vala aule tua so tamaya tu yavi poloma sa ia na yo uso sa mafatia tu langa fa pel vala aule tua sa tau sai fo ile tua ai ina ua e ia se tasi o usolo itani den taimini na to ol fatu le loto le o matai au ni ol fautuanga lo usolo en fa mai amato aua ni to sa ile tua ol mela waru ye papa poloma Pito silia tu ona mana o mia ele tua papa poloma na ilo mea tu te mana o ia papa poloma e o mai le asoni le fo e langona ia loto tele ona o fatu le na to lo uso le lo loto me fo ile wo fa ngo fie ang o kango le kolo o finge ya o lo fatu tua na ile tua o tele ele ia se taimi o le ma your faith pole tup wa faith no fisilingia ile alofa malanga le o le tua ilo o fine na o ai no vala au le tua ya faith sa o faafetai le tua e uia sa tu ilu mo le tua le ma yo le fine peita yane le o tali le tua tele se fe au masenga luengo mana o mia e le tua lo o fine na ilo meia mateloto ye maili o lo wanganga faafetai le tua o no se hafafine sa ia fo ina ya te maua ma ailini o faith sa whanau ile tausanga lua afe maritolu aso lua sfulo iulai wala ufana matutua lea e ai pine fa ma wala ufana matua lea so watali matua lea palea ya masa wa fine lea e mo ia madia ele madia tele o palea fa na ulo te to afia avele tu sana masumal fito tausanga il tausanga lua fe male lua fe mal todo wo waule o pasila school si walu form 6 ai fa na fe fia yu laila so lo se fulu to asu valu na tausanga lua fe mal fa o le ya yu lai
a whanau e risa ia o ke topa la soiva. Ia o pine na o sa whanau matutua lea, ia whatua whau whale rei mai la, ia au ni la iti ia. Ole a matamata ina mai ole ma a inga ma ailini matamaiti. Pei ona mo ili mau fo inisio ole a inga o ailini anafi. Ia, te Faafetai tina ia ngaloane. Wa fo ilana ia ngaluenga sa fai isa ufanau. O wa ole toa fitu lia. Ia, na papalu umai lima o ngaloane. A o maton nofo iloi whangaritai. A ole na ngaluenga ngaloane. O so ani malosi ia au na taimi wa usa whainga na wa usa whainga luenga. O lo tamama lo tina. Financially, ko ikikia so uma pempa apasusu. Moniana. Ya tina ya ngaloane e vai ia la whanau pe mao whainga luenga pe po feme o ye. A o matua no tua mai ye. Ia masta matua la tu ia vi tu ipala ila aso. A wa nga yela kalaka ku ia mako i whangari. Ia fa pe fo ia na o uso mo tu fa fine nei o lo alalatu. Ele ia se o lato ele ia o nga ila whanau. Ale o nga i o mele fai whanau la iti. Ele ia se o la wali ia ma lau maitai. Ele i fai se o la whanau se fe au. I puti mea tausami le ia masese le ia o nga e la whanau. Le foto sila mai camera umai. To ia o nga umai ala whanau i camera ia. Ole mana ia o mo maule na whalongolongo ia nafi. I winga o lo wafine. E sa ole tala leo o feife e pe ole rainbow le filangulan wa i ole lanu ola na mio. Ai ole tangata nei ta ilo se si whalonga tā o whanau pe tusa ma tangata nei. O avea lo whaitama valea ma lo whaitama leanga tangata nei. O ye lo ma fau fo ile le wo fiu ya mio. O ye lo ma fau. O umea umaya sa failo tinam lo tamaro tawi umaya fe. Mo ia lo tal. O le whalonga tā o le ma fau ma wa umai fe. Aso la maton no fui fangari. A tu dia o aili. O ke alo ai, awa aku dia ya sola pe ala ku dia o le so ai nga voile. A tu dia o aili. Pa wala tanga tolo fa no muli mai o tu. Yang sawala yo faith ma u madisi apala lisi apala ma ala amela ila wala. Iyo. Ya mau maila ia fa kele me isilom ko ruanga lau. Mango fo i mo singa lua ko ruwa yasu. Te rongo fo ko solonga le ia ko fo i fangari. Ole mama ftanga malo o fine. E felang lan wa i fo in mama ftanga malo o fine. O taimi wale lei, o taimi fo i wale lei. Pa wale tangata o whanau. Na fesiringia lo ungoa. Le ai masi o whanau umale na fesiringia lo ungoa. Pa wale tangata saufa mai. Fesa wele ungoa ngā pālangi ngā Hillary. O whaku. O i lofo i lea onga vo Hillary College lei o i New Zealand. Mai i, whau i o lea onga nganga, a onga lo kama, head boy lo kama, ia koe whai a onga ai. Ai wa ai keimngi, o street kids uma New Zealand. Lai a onga i ngā lea onga ngā. Ai wha mai lo markala lo o whingi kia. So li ki o whaklo wa, miu peka ku whape ngā fo ia pe o a mio kamai kia a onga ai. E whape ngā ia mama whtanga ma lo o whini. Ina ua matua nei. A iei mele fia ia feifia. Ta milo lo feif. Ka milo ngā feife po singa koru whama singa. Se ilonga wa mule lima. Ke ia kango lake fongi le mai tēt.
Pau ia mai e sau ku penga maka ika fa mul e makwa I maka ukia o winga ngike kiki pe ona ta ua fo e lo tamana na fi lana mon mal I tu langa lo ta oto ia lo no fanua taimini ina wa uman fa to ia ma fanua I vailele sa uta pena faile pa chain link fo ile si o ato ile wa o le fanua e fa mai fo tu ngalo tamaya wa ile la au sama tala fo inale e lenga e se fele kupe o fakta e ke lo le ya o la fanga o kengi e ko pele la ong sa I faile pa o kango lo faile pa e lua fuku po e alu lalo ai fa fuku sa urunga e den fa yalanga se longa e la ku ka mala fa ipe ai lunga anga o le mawanga faith o ke leilo o lo ke moile po le ma ke moile po la ku faith pe alunga ku mango wa ku ile ngiu mal fakala pisi fa fo pe a faith ile ngiu ku fakala pisi o so fa pe a ngiu ku fakala pisi o so fa usala ilo le ya faith fo o ke le ngo wala po le limal va veo ya ko fa ka o klai faith po le kolu a fa le lua anga o le mawanga ke fongi o ke leilo mele ku ai foi o levanga ilo e ailini ala foi nga ia o war kele o mea faith kele o meu faith lo kwa makango ulo au kele o me la ilo uma nung kinga pe ona uta o New Zealand amatanga o mo mau New Zealand fato ulo ngeia o mai faith ko ulo ngeia o mai faith mafu angang kuri so o finge makorisi korisi sa mo o te mo mau atu pa wale tangata lo whanau o kiki so o korisi o sa mo o a ongai ki nganga le fia long ki ngā o waru ave rope Luis wha a ongai tōri awa ia kungaria nai o e re ku ia feifra ka ofi o le alua feifra alo e pe o le alua kengi ia 13 vo ingan kwa ngo se imai ngā amai I korisi le I levanga I korisi ai kuri ma korisi o omar kaimngi pa wal melo ke lo ya uya na kuri mai faith ma o korisi sa wa faith ai ka ofi kai ka mai luma o ka ku fa for ofo mal pa ave a fa ku ye kai ka mai ka ngo fa I kolol ofo ka mai ai ku ingu kol kam ale fa ko ma malama ku ngamalia se o finge kuri ngai ma korisi ai se fer mai ka ile kikiro erisa ole o winga nga o fine o le si winga matauti alo ua fine atou si sila nei e yona ata ye e longa koile e te wati lunga I ka ilo si e te wati peku sa mai proud ngi ka longa e te wati moni la vala utara ese le mi mita ne tentiti I lona e te wati o te le lope ai sea te le lope ai sea me fa pe ia winga wa ia ia kai me mali ia nga me I fo kai me le mali ia nga me ina ua na o mai le se fa matalanga ile taimi ua my faith sa tau fia faith sa tau fia mo faith il falma sa vala au tulon tina ya o fakula I ku ke fongia faith fakula lo mai so mai se o ke fa fau ko e fie po ile sa o me ai fa ko ka yoki fa mai le ke ka yoki aro ke fie oki e fa ko fa mai kala fa valvalia umala iona te aitua au te ile tai au le songa fua na so ai to e vala watu ia lontina o feiflo to au mai falma fa pola me okupu e fa mai wokinga inga o fa ku au ko e velo o finge falma ne ro ko e fa fa so ka ia pelatona Dr. Pelatona potoi e ave ai faith langal avenga mo feiflen tau fia sau fam talanga fo mai
o maa ai longa ko plera se tulo fam talanga na fo ma i le anga scan sa fai peita na ave va ia pelatona toi fai ato mai ai pelatona anga test ia ma ko fai malanga food check mau ai lo male ngase le walu ai o ina fatua o lili wailo la walu lo tausin ma ilo fin ina o mawal tala ya peloton itu langa wo ia ia ma yo faith ole o faith olm kwa langa lava kinki ke makanganga beol meanga sa kilenga upolonga kau singolonga ma ole mkwa makanganga ni ko inga kinki ke le loka beol na mol maulo tamala son nafi afa no foi si afa tu si afa ta oto si walu le tau singa o le mai o faith a uman malusion mofin o te vai atu lo ofine to le oti e o ia le tua o le winga lo tala o lima na mapu ele o afini ma yona tinga moni lau tala po le al tinga ina o faith le tinga o lona tua o te mili ale tua o faith ngasen moi pe ia lai kuin mo fin mo ia lau tala me ana no o te i fai fa tasi a faith tu langana o te tautu le moe ia le milinga o le tua ai a matalanti ngal tua ai so atu ia sontina ia mawala to inga menga pe ia lai tudi e disa wenga tudi ese mauta fonga ia o anga fa ka fai folo mo ko me mam wa ki ngalo ko lo menga fai rose ia ngalo ese la o le sikaimi o ke fa kia faith ka fai male ava wa iris kaimi au mea ye e lo ki nganga fai au mea wa fa penga au fa ku ye au la ver ki ngalma man me so nga fai fa penga ya ye ku le lukinga e ye me mario el mato tau singa ma il falma o walo wa fine fie tele pe fa ya tal mali na ile sona alwato ia tu ye vi ile o ulie o ila fiafi la tu ia vi asi ia faith e lo le ia faith o tu ia vi ele Michel tu pe tu watu moe kusale 11 kalmo tu ia vi moe kuro lunga tu ia vi kur kupe ia ailini ngale moa kor kingo tu ia vi pula mai ma faith ki kilo mai ia ailingi ai ki kilo kuro ia foi ia faith lai u mai e iringi kupe ngani pulang ya lo makua fa pe malima fa pe ya iringi met kupe la ku so to fine matuo o lisa peta lisa uri asi le leva o intando peta e moi ngar ko pulang ya kau malan ki kilo ki au fa mai te walu anti peta fa I lo war mai nga mai se kupe o fa ku le se kupe mai fa ya ma mer kupe la ya ngai la soalia ango foi lunga o inga fai mekia o ang kupe umai mau ere ku olong kinga fa puku umaya umalola ia fa mai tat mai ka kupe si fai ka paula ngar ke mi ka fa kwa malo si alma fai ka ulo mar kupe fai ka al kupe fa ku olong kinga ye fe ave lo kupe fa mai lo kupe le a o malo si o kupe le fai fa ka ulo fa ngal fai memang o lo fa ngal ya umala i o fa kia ini ya ku fa len kupe au wangi ka fa ngal kan yang kupe ka ola fia ai pe I falma ai wangi ka fa ngal kupe kengi ya o kulanga fai al waktu ya so angko ya apostolo sana asia ma fai fo ia lan tatalo fa malo lo mo faith
e la tu la mal sua u vo ile le mi foi fe anointing oil la kuala ia uma ia ngaluenga aso anko ia tu urola ia fan ma faith a lua tu la te nurse fo ile le inge ia e lua koe e fai anga kui pe polan me fai ngale uma ia ku orkenge kan lom ko fa pasi sol fa pe o fa la me fai ngame mbila ngala yo mai mai ngia i kui pa wa ngar me e o la ngar me le ia inga ua mako ka ngui o mako sa ungi mo ke si mai ngi sila sa na fa pe mai loa ia fo mai la ave ia fe fini sila e ave a fe fo o loa tu langa we ia so fini mo loa tu langa lona ngase e tu lua toi foi mai tu lua foi le toi foi mai ia esa fata unu ina laval mato fai malanga atu sa ili tong fiti New Zealand aso mua sa mato ia falma ina ua mau atu le tala fa no ai fo mai wale se tong fitinga e au nga mo faith malingi lo maloi mato faith martala faith dan mama mulai sa nga sa tato mai mama oi mulai sa nga sa tato mai mama oi tau sa ili tonga fiti nei New Zealand atua le angan ni tala wo mai peita ia ina wo umala sonna na uva ai ma losio loto faith ma losio loto e fi naulo no ma wal tala le fai fi naulo ma fi nau ma so fine lo ma awai e fai ngase ia ailin ia wale nei e tasia fang no fo mai lunga wale fo to sila ia fai tino ailini taimini e fatu tu ngata fo ai pe yo ula le amo umale e fai ngakan ngai kai e afo e pe e manga ko venga le ulo ke vai mama ia sama ngai ia kaiminga i Auckland Hospital e paua tangata sa malama pe yo na mol mauni sol fa na wan na fin melo hospice no ailini e o taimin mato mai i wa ese mai mato le Auckland Hospital mo te mai i le hospice o te le malama po le melo hospice wa paua mele o te lo ya uia o tala foma mai foma i o i le hospice e mo te mai pe ona ta ua e ane nafi e tei nei ma ua tapena il avenga o fei fitu al fali o te loa ai na musu foi ai ni fai mai tia ai ana le umale ana le sola faith ele fa mama la mama ai ni tia o tulanga hospice ia wa nga foi le mai so ofini o ia me fa tai foi ile tuo ile mai o faith o no foi tono le city au kilani o Auckland Hospital pe ona mol mauina nafi ia mau te eta auto feifia fa sasa mai fa pere sky tau ia o la taia o pitole sky tau e fa malama o ina mate malolo e mailin a o la taia ia tapena ese uma mele mamoenga ku leinga o moenga feife maka o sky tau ia tu langa na sa fa ia al taimi to matu tau no o langa lava tentiti fa lave ina yon tei Steino Angelina o Lilian yo skengio anesili yo ngai ka maiki o Tito o Ken o Junior langa lava kinki ke fa lave ka maiki manga or ke fongi o ngai ka maiki fa ka mai iPhone ki nga ngai lo fe fo ka ule mafainga ngai lo semia ai fa lave ka maiki ai nga me fo ie mga o mia pe yo
lava mafangafanga mkulanga fapenga o nga faangasu lola ia mafau so tofine la titire ya sidi pe yo skengo sisi nga fama malngei malnga manga o fe se vai mafangafanga fo ilele yo se vai nga yalu ia skengo sisi fa kau mai o kulanga nga yai o lokele o va ia ku ianga teri pe ia luang mako mai ngiusilo malanga pe langu sama-sama o le mea lofa fo ia na yon tei si uso ya Nathan male maltolu ale o ule va ia tua I au umono fa ingo e feifia na teri pe na elua o le si teri pe o le lilo entu o le si teri pe o le lilo la lima le ala no tango te mai tonu o la container na no sauma ale o ule va ia tu ia le no fa pe o le au mai a Faafetai matoa o ngasa me silia na to te lo fefia le te li pea ma lo lava tai lava ya auto ia nei umina wasa fam talanga vele nei tu lai molia toilanga nga Faafetai lo sunga ile tau simtanga luenga fartua man no foalo Faafetai samato mtanga luenga tau mfai nei fato ia manu Faafetai to wanga lei Faafetai to no fotalo ia wa fo ia le fianga ia yo le finema maftianga o tino Faafetai le ngaluenga ali im tama tai fo mai tau sima Faafetai la uto ngaluenga sa faia molo wa fine o le mea moni aia o te le faitio ile au nanga a fo mai ma tau sima pau lava o le mea o iai le mawhai o le tatou whalemai wa o le tūlanga moni aia le wo uroa ia uia ina wo i New Zealand toa lack our resources a tatou whalemai ele aila se me mawhai nai fo mai ma nai tau sima pe ale lava resources e tua i lato mele momolia to ale nganga Faafetai le fionga nga fatasi ya fui mono aleki ia malana team surgical ia Faafetai fo ile ingai nurses sa fianga ima maltau singo faith ia ale yo o tui i New Zealand ia Faafetai faptoa ile aingo ailini Faafetai to wanga lei Faafetai to walofa ainga I whangalii ia whapea fo ia fastotai ia mawhalatai Faafetai to wanga lei Faafetai to walofa ia faith Faafetai to walofa ia ailini malan whanau o te Faafetai fo ina yo ainga o le taimi o tau fia feifan mai. Toi titia so o a inga I Samoa wanga ia tu asi feif. Faafetai so a inga I tia vea. Ia fionga ia se wawa se te whanau masan whanau. Faafetai so a inga I manono. Faafetai so a inga sala ilua. Sunga tau simtanga luenga ia poloma ma faltua na yo tau songa uma o lo nofoi salailua Faafetai to wanga lei Faafetai to walofa ia fei Faafetai to manatu mai ia ngafili Faafetai ia maunei Faafetai to wanga lei Faafetai so a ingai I mulvai tau ese mamalai sava ia pia lo fionga fawalo tapafua lo suafa Faafetai lo wanga lei Faafetai lo fai ainga lei Faafetai lo manatu mai so tina ia whapea fo ilo nei tangata whatauwa o te Faafetai nei te iwa lea ise siau te tāua na yo ainga ia Faafetai atua ia utou malava o utau ainga Faafetai to wanga lei. Faapitoa lo Faafetai
sunga tama malolo man malo o vaiao le matua le whanau siria mai Eteuati a olo tama patsela o le ui i whanau a vene tūlau te mole toi Faafetai a uto umalava o uncles mo aunties vaiao ma Erlini Elisabeta ya wai o lo whanolo mai lo whafo mai so tina ia luanga lau to whale ngō matua ia tolvaa le ia tauarsa fatua ia Lynn Marie ia whapea fo ia na ia umatua Faafetai na ia uso matua sa whaamuri atu sa moanei au matou si ngase le fionga ia atu ia vii sunga ia le ia tauarsa vaiau o le fionga ngafutasi ia fuimono so uso matua ia le ia tauarsa tō o le tauso le alu tama talu na tupu whaolavel matua inga toa uva aia leo mafatia whapea o la tauloto mua ini usila ia tolva la so muli ana o to tolva ai o hospice ai umalon fa no fo fe filungo le wheelchair to umano to si ilunga wheelchair ai ta penalanga moenga o la ta penale moenga a faith ai ufa sanga mai o lo le leia le wa tolva e tu sa leia le tangia tolva alma tangia tu yevi a solo mata e solo atoa ma le uru na te lo elo tangi ina o tau nu atu fo ile tama ia vai au sa tiri alo tu lava ia mau atu fei fo malosi sa uva ai alma fatia ole to ina ole winga na ola utala awana na over ai ua vala aule tua iso matautina ia sidia ele ifa pela wari ia uma fo ia soifua tu vi polum ele ifa pe fo ila wari ia a fatua uloa le ua u fa pe e o ilo utama to uva ai le u fa pe lo utama ono lo o fini Melea si la fia le tua lo wanga Faafetai ono auto mai le ka le li mai le ka pa le ma fi Faafetai to wanga le mai le ka pa le ma fi Faafetai to walo lofa Faafetai atu wo mai masani ta wala mai ima ua nei mai lini to tele wo mai masani wo bava aya tu le nei tu lawa poto mai Faafetai to wanga lei Faafetai to walofa ele ini manuia ia maua malfana ele ini manuia na ole atua pule tele ia to manu ia wale o fio poto mai Faafetai ilupe falele so mato ainga fa pe fo ile ainga o ilini onisi olo ngalulu ia tunu mamau ia o tiri alo mai lava ona ole fia awai ito ya so le fine molia toile nganga Faafetai ia mulia ia so Faafetai ile faltupe PSP Faafetai lava e moni lava ele I umi se tou maufutanga ma faith Faafetai lava tou alolofa ia faith ma tou tu avano ia faith au feangai o ia mangase ngase o tino Faafetai tou angale yo lau tou pule lea
Ia, uria isi faafetai. Sisi, ia, oi lolo uloto ia oi. Faafetai lo alo faisotei. Faafetai melelei uma wa e faia mo la whanau. Faafetai lo angal lei sa whanau. Alfangia le tua lo uma wa i fafo. Ina tunu. Ia. Awa lava sa iringa manu ia mo whanau. E lo tua fina matua le no fotu i. Sau mai Australia. Talua na mai faith. Ele misi video call mai. Ele misi video call mai. A fatasi na fo mai tupe. O fa vai. Ele kaudia video call so o mai a kaudia kupe. Faafetai le ia taua Teresa. Faafetai wa e lotu mai lava o lo faituangani. Faafetai lo le alofa faapito. Ia i mātou o tuangani. Tusa i mātou uma. I lo alofa. E isa o teilea na sen mai ona alofa anga nafi. Au fail family service. O le lile o termi. Wa o termi. O leisi pangafusu le a faith. Ola na text le fa mai a o ngafi ngo faile e termi au te pole le la u tango fai tamu mau taia ia malau ai lau text le fa mai li sorry o le text atu pe viliatu o over le onge manatu onge tala tam fai accept le truth e o fa ngata lava tele fia mo mau le aso so tei e o le mafai na tautala o na no fo i lo potu mo utangi ma fa watu ya te oe mailini e mai se o tei la iti nei taimi fai ngata kisi atu mo faith mo ia o le lo faanganga o le tali ia tumi ia mo son tei ia ona fai ule ia se famtalanga faapea le pa ia o le ofia le pa ia o mtanga luenga I fato ia manu nei pa ia o ainga ngalua faltupe o le PSP o le ani se o le ani aleu o le afafine fa maile upo e fai le ava sal mulianga ia ava mangalo ia ai fa maile upo e fai le tua masanga e tofu ola le vai na le tua masanga o ani se o le afafine ia toa lo fa mangalo faith wa se o faith o le se fo ina ma o matua o I lava se sa fa pena ona se il nei tamaitai ia toa lo fa mangalo se o afine wa o le me mautino o faith wo ya aoleli o tele masalo na tulang o faith wo ya aoleli ya manu tele ina lau sunga taita I sauninga malo over atofi nei taiau manu tele ina ia au fainga ruenga pa ia le tua le pa ia o ainga ngalua ia fa pe fo I wo mai masani fa pe na on tatou fa tasi le nei taiau moi mauina ia to sauninga o le fine nei ya faith ia o se mon mapupu lea malenga falo faafetai Aele matsala o moli mau. Sa o tausanga I le taitai o sauninga. O na iai al tangata le misila na mun mau.
E le tau whaatau wa ainga, te le whaelona sao i le o langa o faith. O lea o te wala awa tuai le tina ia Faafetai Eteuati. O lo wawa noa nei, ma le awa tele. Ia vi ia le li Faafetai le atua. E vivi fai a elo uloto ma la uanga i le atua. Le nei tu la o le aso. Ai mai se fo lana wala aupa ia i le awhawhine ia faith. My praising to God will never stop, for He is the greatest and He will always be the mighty God that we serve. O lea e whapea ailo, te whapea atuai, e a te ia pea lava le vi inga e lea unua. Ia sanga whaamanu ina pea le suafa o le atua, e whaavavau lava. O le moli mau, sa o tuuina i le tama o le ainga, na te whaia le maa moli mau, le sa moli mau wai o ia ana nafi. Ai peitai ane ia, le a o tau mawhai atu pea, o te loa e le tele sa o tau talanga, mo le awhawhine. Pau lea, o te Faafetai lea tua, i le mea alofa. Sili o na matango fie malale lei, na ia fua i mo i maa ua masi o tōlua, malo maa a inga le nei tamaita. E Faafetai e pea lo loto i lea tua, e le ngata i na anga maa liele tamaita i nei, ai o ia o se mea alofa sili o na lale lei, na fohai mai e lea tua i lo matou a inga, na avea ai o ia o se whaitaunga a whai o lo matou o ama grandchildren. O te tali tonu foi, o lau Faafetai lea i lea tua, o lau moli mau fo i lea. O lau moli mau fo i lea mo le awhawhine. La lei, malona matango fie. Ia, wa fina ngalo ale tua e to avatu lona fine au lei. I te i ua mai mau o ia, i le tele o le loloto, o le angasala i le ni lalolangi. Ai, o le ala lea o te vi ia ai le alofa ma le anga le lei tele o le atua. I le foa inga mea o le teine lea, i loo a inga, wa mawhai ai una whai tau o ia as one of my grandchild. And she is not just a grandchild, but she is always, and I will always remember her as the most beautiful and a wonderful creation of God that He had ever placed within my family. The most beautiful creation of God that He had given and placed within my family. O lau moli mau lea, o lau Faafetai fo i lea tua. O lau Faafetai le nā i lea tua mo le nei tangata, matangofie na ia fua ina
mo a umalo ainga. Ia ai mai se foi to tonu o le ainga sa Eteuati. Ia o la umole maulea ai Faith. Ia te le whapea te manuia lo maana wa manuia. Na wa e lunga le no fuali i o le atua. O lo tali tonunga le na ua manuia lau whainga malanga ua e iai lumo le no fuali o le atua. Vi ia le atua, Faafetai le atua, ia sanga wha manu ina lona sua whapa ia. Ia o la umol maulea, Faafetai lava maulo o wana wanoa, Ailini. Faafetai tele lava maulo o wana wanoa. Ia manuia lava tue sauninga le afine Faafetai. Ia, whamuamua atu le pese, o te toi whaai o fo i pese. O le pese nei, sa whatuina whapitoa lawa e pen petana, mo Faith. Ai o te iloe le taina atoa, e manu le taimi. E tautala ma le ava. E soli tuina ai le paia. Mama malu a lipoi le manu nei le so. E tau lava ina o whaapoi le tūlanga ma whaanoi se tala. Le anga ua nofo ia tia ma walulunga. Susulau susunga le taita i le sauninga. Nofo a whaafeangainga. Tupu ma e. Ma le lavaloa ua poto i le neita e au. O taupa ia masa, o le maa e whaafatu mapue, e le nga i sao tala, ma ngawhatau lima ina e se whaamatalanga. Ne i le atoa tupe i whawhao i pa ia mamamalu, o na mai tau mai leo sa uwhatau waa, ma le auma. O pa ia mamamalu, ma sa le avea, nu atu ia whaatini o ta maitai. O loo iai tula to fia o le atu nuu, la to te whaanganga naina, tu lo. Ua tau whaunga tā se tala, ma tau whaiso mate po se langona. Ona ua lefi sanga le angia le matangi, a ua tō le mae a, le whaasulu a le lai. Ua tawhia fofola fo i le whala o tala, o le mafutanga, ai panga, ua mamawhatu le avenga o mawhauwhaunga. A o se upu, ua tauto o manga ia i lo umawhauwhau le mautonu. I le nei taimi. E tau whauwhau ai se tala wha me melo, o se tama e pele, mamama e whaapea. E mana tuata e o iatua. E mana tuata e o iatua. O Faith, e lona lua le whanaunga e to ofitu.
e ulu matua palea, lona lua Faith, so Elisa, Fisanga, Vaiao, ngalo ane, ai wi Hillary Tony Jr. Na foa ina mai Faith ele atua ele asolua se fulu e ulai le tausanga luafe ma le tolu. Ai toe ave e seina atu ele atua ele aso se fulu ma le valu e uni luafe lua lima po le tausanga nei. O te fia au mai ale tuse e fatsa oto e tolu tasi a lona fai upu e lua se fulu. O le faitaunga lea o le aswhanau o le tamaitai nei. Mai o te tali tonu o se faitaunga e whetaui ma atoa toa o Faith. E whaapea. Ua whaamafola lo na lima i le ua tinga aina. Ua tuatu fo ilo na lima i le ua mativa. O le faitaunga lea o le aso whanau o Faith o lo i le tusi pa ia. O le nei faitaunga o lo whaamatala ina atoa i le ola ma le soifuanga o le tamaitai nei. Na whanau Faith ele i tu whatasia i maa ua ma Hillary tu lolo na swafa fesolai ai o la uwhaonga aina Hillary o na o le ingoa na mama sani ai. O te mana tua pēr si au tamaa ua whailangi fo launga ia ai mai leana nu u whalfani a whaong a ken. I le waweao o le aso sā lua se fulu o iu lai le luafe ma le tolu na maa o ai o ti ngā lo manawa. E nofo ia ane wa aipa lea ai maa o malo papa ai kōlim papa. Maa o masi o tamae e whawhanau au ia Faith se tulo. Mo momo lo loto e le alofa. Sa le mau tonu lo tupulanga talavou i lea vai tau. Mua fo i le mawhauwhau. E le toi pōsa sila fia i le tau singa fuao mata avita. Ia Faith o pepe o ia. O mea sa tutupu, o te le toi o iai. Ai ua na o le anganga Faafetai o na o le lua alolofa wha maoni mo Faith fuao ma paito. O ani o se alofa wha maangalo lo nei tangata. I le ola tuputupua ai o Faith, o se o tinao ngalo ane. Saf sosoani ma alosi. I le tau singa, ma le whawhaile le ina o le nei tamaitai. Ai le ngalo fo i le tau singa le tinaya Faafetai. I nisi o taimi, a wā, a ola i titi Faith, po le tasi le lua o na tau sanga, e pei o le pepe lea lo matua o tai. Pe a alu i vai vase, ma le sa. O la i titi le nei teine, o steine la poa. E le maa ona, pe a le lava fo i se mea e ai u e ita, o na winga na. A o i lota maiti. Ma tō wola e fua la ofu ma Elisa. Taimina o Elisa e mana ia lo na fika. A o Faith. E se foi le tuenga la po ale fika whapea. O te fiu e fai se fua. E au lele iai Faith. O whaatula se au tama. Kipi lau ai e whamai. Man so ia. O ke whamai sofa pe ngai a au. Whau kipi lau ai e makua i fo maa ngai lo fika. Ia lea. Na matua ai Faith matuputupu ai. Ia umana ia ma au le leilo na fai tino. Ina ua whaasolo ina matua ma avea matupulanga talavou. Sa ova aia se teina i titi e ese le fai aso. Fia pepe, whaalonga ta, e whaapea lava Faith na o ia le tama i titi o le ma whanau. O le nei teine, e tolu kolisi pe ona ta ua e lon tamaa. O lei lona skolisi ave iai ai alua lon tamaa ave. Na o tsao ina ai. Ona o winga whainga tā. Sa o ngai Robert Louis, a o ngai Samuel College, ai whae ule a o ngai loto sfitu i lalvaya. I le tausanga lua o lua tasi, a o ngai Faith ila o ngai la sfitu i lalvaya,
Sa ele mena tupu ia Faith. Faafetai ia ai mapua ngā o lona o langa talavou. A o totono nei pua ngā. Sa loto ia ile nganga o le atua. O lo tātou so ani siri lava lea. Na sola e se mai Faith ilma ainga. Lua olua tasi fatoa a matale Form 6. Lua vai aso alu ese Faith. Sila fia ele ilo mama fatia. Matua i male iloa po fewa alu iai. Aina pepelo mai fa mai alu lo matua e moe ai. Aile ai, wala tu sola. Sa tu atu Faith ilo mole atua. Sa atu umale loto a atoa. Nau ta inga ia fo i mai Faith ilo ma a inga. Ile aso sa na atoa ia ile lua vai aso. A mene lole ma lotu ma Hillary. Ai wala au mai loa ia tua i lalomanu. E mateo atu la wei i o le ofisa o leo i lalomanu ia Faith. Ma fia lava wasa o fai ati a Hillary. E ia se tula fo no ona ele ma moelo ta ma fau. So se tina. Fai atu e se taimi ia alia fai mai. Alu e moelo ma fau mai a Faith ia oi. Lem fai no moe. Sa tam fai se awala fai ona mai ai Faith i o maalima. Lena tali mai ai ma oia fiu ngalu ma to oi tua. Ma teo atu. Ma tua i ita Faith ia ua. Kwa i ika. Fa mai mam. Nala kalang fai aki a oi. Au ke koe sau e waku kua fai lo loko. Au fai aku Faith. Na o lo fa alongo mai lava mele fai atu. Ele i fai ese lo to Faith. Na fosi Faith e mai. O lo manatu man mama natu. She's still under our care. We are her parents. Ele i o te me ave e al watoi fa apia Faith. O te lete mana ai mai Faith i awala no sa wai. Au mai mato o mai. Fa tualo e moe toi fa ali e tangi. Fa mai ese lo leanga mam. Te le faian me te mana ai. Fa you still young. Fa tualo e moe ta au le aonga. Malama ta e au alu le aonga. Wa te Faith i le tāl malo lo ngā titilo mai lo tsau wha ila lo talie i oi le lo toa la sfitu. Wa iaso atoa se wha angoile ngā luenga tālon malo lo ngā uwalu. Wa pe ia Faith o le si pepe fo i lea patu a ave le a onga. Ona lo nau i ngā ngau mai le loto o la utahma i ato e fo i mai. E sau wha mai mam nā lau me whai i whatu Faith. You have to know that I love you so much no matter what. O te alofa ia o yolo alofa le whaatino mo oi. Alu a toa le lele vai aso o whai lava la unga luenga leo lo walu le a onga. Te nofo ai. Whaatari taimie. Taha en malo longa e sau Faith e wa ia. Ona na ia ila o le ma spiritual father sa fautua mai au. Lingi tasi lava le mea tinga e au mai ei. E toi au mai ei le anganga o Faith malo na loto i tau a inga. O whai ato le a. O lo alofa ma lo wha moe le atua. Whai atu i le atua ta maa. Wa umalo ma alosi wha tangata e tau ma whai ei Faith. Ai o le atu Faith iau a au. Pule ei oe. Whapea lava o na whai. Fo i mai Faith. Au lia le lua. Ma olo le taavale le siaso. Whai mai. Po te ia tele i toi mawhau le mea lea. Au te whai mai o Faith ia. Mom, there's something that I want to tell you. Whai mai o la. Ngā kala like whai mai ei. Whai mai, Mom, thank you so much. Anga le ai oe whapea ngele umana uha onga. Au whai aku Faith. Ai leo le mea elenga. Ia umana uha onga. E ke fia. Ele o ke fia foi. Ai silinga e fia. Awa e saunga ke le aluinga uka ai o umawo. E ke whaangoa. E alang kam whai aku lo o langa. Inga ia elelei. No family is perfect.
so as us. Iai taimi whaingata, taimi walelei, taimi foi waleanga. E le malua I pele tai, e iai taimi e so wahai. Tele tala na tapisa ai ma fe avea ai solo, ono tūlanga na o iai whanau teine ai mise faith. E ui se whaalonga tā ma se leo si tai o faith. Ai le imuta alava le alofa wha matua. Le alofa wha le tina. Awa le alofa fusia ai mea umalava. E ita lava Hillary ono tūlanga na o iai whanau teine. Ai sa au whai atu lava iai. Ono sai. O tā ua, o lo tā tiute, o le wha tonu fo lau o langa o le whanau. Ia tā lava papale, o taimi whainga tā al whanau, o taimi pito sili ia o na lato mana o mia ai tā ua o mātua. Aluai le mato mawhtanga mai uina whaale tonu lo maa ainga. I le tolu tau sanga ta luai le itulanga le leilo maa loto I whaale man maa whanau. Ai o le tolu tau sanga fo I lea, o le maa whana o la o mawhtanga man whanau. Ai mai se lava faith. Maalu ave I whale lo finangalo, Hillary, wa e sila fia le leo te tū lava mo la whanau. I'm a mother, and it's what any other mother would do for their children. No o mai lea I le mai o faith. I le tau sanga nei ia a perila, aso sfulu maltas, na maa o ai ma faith il fan mai. Ele iai lava sa uma fau as tūlanga lea o le ao o iai lenga senga se o faith. Sa mao matoi te ala I tua tasin ma vai aso mua ma te ai tua. Au vai atu lava tinga aina lava mai tai. Matoi o lope ona sau noa ia Hillary. Na o ia na alu ave faith I o ia pela dona. O le private doctor. Ona ua whamai fō mai o le cold stone, pa e vai atu lawe ti ngā ina lava faith. Ona whatonuina mai la ele o le scope. Ma o lo whai le scope. Ma o whai le scope. O whai atu ai, whamai. Mom, I'm scared. O whai atu, me te whewhewhua, aru tōne whai lau scope sau tāo. Ma lo ma whau, e leisa mai leanga o mawai faith. Aru loi tu tōnu, o sau lo whaatali whafu. After 10 minutes, 10 to 15 minutes, I la mai lo le tamai tai fo mai. Wala au mai au te alu atu. As I walk in, o titilo atu. E se a fo lingo fo mai. But yeah, seriously, mai o faith. O masau salo alo loto. O whai atu lala, ia toso mai ma faith I fafo. O whai atu, ia, e a mai lau scope. He whai mai. Mom, there's a lamp. Paku, yeah? Mai, there's a lamp. For what lamp? For mai, e ile lamp ilo wala ai, te tonu lava I lunga o lo manava. Wa ele mfaina o wali tonu na o faith na mfaina alu tonu. O nofo I folo, nofo I fo ilalo nofo. Ai saulo mal fo mai sa whaia le scope o le specialist. Tala noa mai atia, for mai, e ivas full pasene o le lamp, e cancerous. Ile nā taimi. Ho whalongo atu. Pe e tui e sisilo o whatu. O titilo ia whei whengtai. Te titilo ia whei fo melo tangi. For my mom, am I gonna die? Whai atu le ai. Na mela e oti ei fua. O tsau tsala whapena. O te loto vai. E te le oti. Le se ita o e avelo results le o surgical. Se vai po la tsuenga lamp le ma wai oi. Ia na faila ia le oni strong fitinga. Fa pela I lava on the fight. To solo faithful ma oi lalo. Ai mua tsai lumala na moenga savalvalia tua. O savalia tua mal malingi o loi mata. Ai o tena na uma la utangi a faith. Malingi o loi mata o nei le iso mawhau o le a maua faith se mai whaapea. Ma o atu lo le moenga o whai atu. Faith, la avili lau tama. Whamai ia okay ma, o ka loa vili. Vili loa li.
Ta o iai le mea o iai faith ai whai mai. Wa ai po le ale me whai le kenge a ia ola lo ua finge. Ma kangi mai lunga ke fongi o kang loka pe ke fongi ma ko yang fongofo. Kangi a faith. O ka se whainga. Whainga tā ia o le tilo atu. Sa wha vai vai ai le amatangan mai tsa ilo na mai. Sa wha maalosi la vai. Iai. Telo taimi tolu maa sina o matua whan mai i nei mani usila. Le nā taimi uma, le mwhaino tā le whale, whapena fo i a Hillary. Te moe ai o peia na o faith le maa tama. Moe i o tā ele i al whan mai, nofo, aso ato ata sawi fafo pe fatso ata o mai fafo se ea maa lu, ma felesi. Le si po maa nofo, wha mai maa, po le te o le lua, lewa po. Mai toso mai lono fo e wha ori. O wha ia ala fo ngā ori wai fi whai mai ai. Whai mai, there's something that I want to tell you. Whai mai a. O le alme tupu ia o Mom. You have to love my kids the way I love them. Promise me that you will not give my kids to anyone but to you and Dad. Lan tala la valea o whai atu, ai, o ana tala. E te le oti, e te ola o e tau sia maua. Tala la valea vea faith, ti ngana, ti ngale loto ai, wha maa losi lava faith. Se ia o mai na mato o New Zealand. Mateo i New Zealand wa luta le ngase o faith. Toi le mwhainalo le malai o ile waalele. Lima paina toto na tui. I le si aso alo e malepo se i tau mawhai o na alu le airline. Wa ama walalo toto e le mwhaina ave le airline. Wha losi a faith. This is your only chance. This is your chance to leave. Wha losi me se ukama kako o New Zealand. Kako o e whai o treatments. Mato o New Zealand. Aso mua. Tau fear faith. Le si aso no soa, ia e watu lo fo mai. Whaile round of fo mai in New Zealand le Auckland Hospital. E watu la fo mai, lo te whaasanga sama Sky Tower, a lai no fo mai lalo ia Hillary. A o faith, le ka oko, le whailanga ke fong. Ko ke ea lo wharongo, kua e kofu mai kongu o ilo vaya, kua e o mai kongu fo mai. Kalangoa iala, ia lea ma faith, ka lefi whaalongo a, wa unga tā, o lefi whaalongo ai tala fo mai, ia e whai a faith. Ngai wanga fesili ai, ea mai lala scan, e whai mai fo mai, it's not good. It's really bad. Kangi lo whai faith, a wike koe fesili, lava ngā, se i o fo mai. A wo kangi anga kei mao whai ku ia li, whamon mole wha ngā faith. I have to calm myself first before I go to faith. Ia tala maasan ia faith, a te tang, o tala lava na fo mai. O fo mai sili o le atua, tuulo loto atoa le atua, fatua tua matatonu e whamalolo e le atua. O te popole, you'll be okay. Ia mwhapena ia no whaile matosi ngā mai i New Zealand. Na o lava i na mato o le hospice, o le tala lava lea na whai a faith. I le aso muli o faith. Esel file mu o le aso I o le hospice. File mu ia o le susulu malo se le la I ave le la I te tonu o le potu. Alo le aso o matonu fonofo mano fonofo I au tafa. Ai o le fiafi mateo matea ai. O saulo o walo le family room o nofo ai. Ai sau ia li pe ai se mena sau toi alu iai. A o nofo I tonu o le family room. Sa ei Angelina Matala, o Cousins of Faith, I New Zealand. O la tulo sa fai. E te wa sau fo mai Filipino le hospice. Lai ku ke vai, lai ku men fai ku ko maki kilo mai o fai ku ia Angelina ai se ame tilo mai el fo mai la stea mai. Ai fa mai nina o le mangu ngai o kua. O fa ha, fa mai o le manu lele na o tua. Ia
sa wale nga o whape me ala ku whape ole mangu ya Angelina pe ka whaalili Angelina matala sa uloa kui lo kau au. Tua lo tau au titilo whape to e lele maluatu ai lava. Lele al manu lele o tui lunga o savali potua pesa o walo e asi faith po a mai. O te alatu mawhitau i malo ansi o maa ofa. Fa mai fesa iai, ta 11 na e alu. Lua alu teine, o uko e kumo, to e tilo le manu lele. O savali lo le pote alatu a tolma na va faith wa alu. O tau atu fusi sa utama. Talo fai na alatu lawe fatso fai a. O le maasani a faith e whailwhan mai fo mai New Zealand, le Auckland Hospital ma le hospice. E iaila na pepa card, usa, e ia Inspirational Bible quotes. O Inspirational Bible quotes ia, e vali mua, o na e tangola ia aves is sangata. Nurses uma lava ma doctor se o atweva ai faith, she always give a card. Ma tō mai i le hospice, wa whaat tele ina. A la tula sia singa e whai mai mam sa i whai mua la o. Te i tuwha mua o cards i ana whai lai o whaangoi fō mai fō mai it's okay. Whai mea lai. Oka, e esenga mga ai kufa le card lea. E mga ai ngai fō mai i wha makala mai po lea lea o ngā i longa o langa. Peo le whai a onga fo inga le. Ai fia ia fō mai. They were so blessed with faith. Hospice, I don't know. It's hopeless. It's a hopeless place. There's no hope in hospice. Sa whainga tā lava. Peona tā ua hile. Rio tele I whaia I lava, tele tā ua I faith. Le mafua anga na laiona matohu le hospice. Sa lianga tā. Ana al power talan fai faith le ka ke fa malosi mai oi I ke fa savali e saungi e fai so kimo mai okay ma e pizza ile ai tasi ma to vai a sole hospice ai alu lo faith ina ua mawal ngal wenga faith ya se mal tau sanga o mavai os whamanuianga telele I lo mato a inga. Ono le tele o mitel nei teine. Tele o mele lei mana o whaimol mato a inga. Nana mauan ngal wenga whamai manuia lau interview le bank. Whaku oka, vi ele atua faith. Whaila sau kala whawhikaile a kua le ngā manguia wa e maua. Ma yes ma'am. Ai mo tele ai whaaua wala o mon mau te whaftai ai Dr. Aleki fui maun. O na nai loa lawa Aleki le stage nai ai le cancer faith. Sa tau mawhai ai a maua lawa se awanoi ave faith. Lei mana o faith e toi fo I mai sa moa. Whai atu I ai. Tato o manua maua lo maalosi. Whamai. No, Mom. I don't want to, and you know very well. Ele toi fia o mai fefi sa moa e ti ngā I ngauta ona e. Ele lava ia tato resources. O tui fo I mole ngase le cancer. Ai peina mawalo na to ai New Zealand. Mafia I lava mafia no fo I lava I New Zealand. For Faith, going to New Zealand was one of her dreams come true. Wo o ia Faith I New Zealand. Faith. So I aso Faith. Au matoi New Zealand. E vili mai tai au po I ona siblings. Whaalongo mai les tai au. Wa ola tule whati ngā e Lisa. Whaalongo mai oka se leo tele. Mai Lisa, o e okay. Kalo fase o uso. Fa naule pepe Elisa fa mai ia fa ingolo ya. Nga uma nga waola Elisa wailo e Faith waola Elisa. Moe vai la so akua.
O ele stai ao vili mai lon tuanga ne la ititi o li. O ele stai ao vili mai fi sanga mai ao. E o te ngia lava. E o lava ia palea. E o e vili mai faith o te ngia mai. Awana whama vaenga na ele ilo e nei tamai te leu whai mea na whama vaenga. Faith is my resemblance. So se mea e aluai faith. E ilo umalawe tangata o lau tama faith. Ina uwhainga luenga faith le bank. E koe kikia so umai faith e mai. Ma me sau friend e ngoi ai, sau friend e ngoi ai. E ke maa sangi le finge le uwhaku e a faith. E o aku a whai mai. O lau tina ailin. Na ata la ia whai mai. E au lea tu lau box ya oi ama. Le lima le nei al whapea. Whai mai ana i o lana box. Wha mawalunga i o tene lana box. She is my daughter and my closest companion in life. We share our clothes, shoes, lipsticks, bags, and all that. O le winga na o faith. Wa ai mai lo faith satsa mea fo. Sa ua e vangi atu. O whai atu lesi asu. Toe a lo fatu ana mawhaina e sau e vangi atu lo fatu ai alu ma lo fatu ai aka. E ila uoi Australia o lona ingoa Julie Pruka e no foi sini. Ina walo faith. Vili mai atene ya o whai atu. O wai o le tala noa umi au tele i fita lia telefoni. Au le siva vea o tuaina o moe. Po se meo le tolu, o tango loa tali loa, o whaku ia malo sis ua. E whai mai, lewa na ufsu ea oe sis, I want to tell you a message. O whai aku, what message? Whai mai, it's about your daughter that passed. Whai aku, okay. Whai mai, nga sau ia au le kenge, nga sau ia au la umiti. Lana tala lea na whai mai, mai e whaamaoni le atua, e whaamaoni le alofo le atua. And then she went on telling her, please go tell my mom that I'm okay. Whai awa koe kangi. I'm in a better place. Tell her that, please. Whamai, uman whelan tala. Toe ta oto I folava kawa na ia ilana blankeke o whai atu ia I lau friend lea. E lanu ale le blankets. Whamai, it's an earthly color blanket. And I remember that blanket. That was Faith's first blanket. Mako o ma ngā waku elo anti o ma ofa. Inga o maka o ngu ingi sila sa wha o ngā le Auckland Hospital. O kangin ngā wawe au. Kele e o ka ngā kam whaalinga ma me whailoa mai e o Faith o manuia lana malanga. There was one night, maango fongo kwa maka o ngu le hospice. O kango pu ele video. E whai mai, kalangua mai ai a au whai mai maa, God is love. God is love. Don't you ever doubt God's love, Mom. Don't complain. I know what you're thinking, but don't complain to God, Mom. It is what it is. But the Holy Spirit is here with us, Mom. The Holy Spirit is in here. He's with us. Don't worry, Mom. But I want you to know that I love you so much. And I love you more, Faith. Ola Faafetai Eteuati lava. Ola Faafetai Hillary. Tama ola whanau. Ola to olua whaipoipo. E ui ni whainga tā o iailo maa a inga. Ai sa tūla vailunga ma luatu whanma. Tau si wha mao nilo na whine. Faafetai lo walofa. Faafetai lo manatu mai. E leto e tele sau faafetai. Wa tele na whai e Hillary le ma faafetai. O ma a inga, o ma wo, o wo of Faith, o cousins of Faith, o cousins.
Sila fia le tua mea uma, lo tau wanga le lei, lo tau lango sua. A o fia ngai ai maa ua ma taimi whainga tā se ia o mai lava i le so. E le ngalo i anga le lei. Anga le lei o le toa lua o lo tua ngane. Se tasi o uso safsosoani maa losi a tea i le tau singa o le mai o Faith ia maa ua ma Hillary. E le ngalo la mautsa. Faafetai lama. Faafetai laua lofa ia Faith. Faafetai taua. Faafetai le anga le lei. Faafetai a Poloma ma Veronica. I posters, i banners, o pine, o ata o Faith. Faafetai le lofa, faafetai le anga le lei. Faafetai sisi. Faafetai lava laua lofa. Sa e tali malo lava ia mātou na umatoa atu i New Zealand. Ti ngao na mana na o mali matoa ainga mateo atu. Mo te nunofo ia lato, sa ufa malulua i lo ainga. Ai na pau foi lava leo se sa ualunga i New Zealand. Wo ulato unofo i seisi ainga. La ainga ta maiti. A wo le alu i lo ainga. Sa ufa malulua i lo anko. Ia toni o maofo to anga. Tu umaia. Ona o le loto o Faith. Se imato maafuta. Faafetai le atua ia wanoa. Se le se au ngā o le mai o Faith. Ia i mātou. Poupo wai ma mati ai ma whaalele iai ni mea sa whaale tonu. Vi ia lava le atua i mea uma. Ai, manu lava le taimi, ai se i tope atu la usolo lea. Ona o teine lea, pen whai atu ane, fia tele le ingilisi. Se i whai tope atu la usolo lea mo se au tama. Langa le sifi o fia pālangi, le ilewa mako New Zealand, au ka e olo mai le eksengi New Zealand Faith, e sili aku i eksengi a ka maiki wa lewa nga whiola New Zealand. Faith is her name, so fitting and true, a light in our lives so pure and so new. At just 21, she showed us the way to love without limits, come what may. With a heart full of care and hands that cave, she faced the storm so strong and brave. Though cancer tried to steal her days, she stood with courage, unshaken grace. Her smile was sunshine, her spirit a flame, a beautiful soul, more than just a name. She held her pain with grace so wide, with God's love ever by her side. She loved her family deep and true, always thinking of me, of them, of you. Her faith in God was fierce and bright, a beacon glowing through the night. Now she's resting, heaven's own. No more tears, no more alone. And though we ache and miss her so, her love still lives, it will always grow. So when you see the stars above, know she's shining, sending love, and in your heart, hold tight and near, her voice, her laugh, her joy, her cheer. Forever Faith, our angel's name, beautiful, strong, always the same. Until we meet again someday, in God's arms, where she'll always stay. O le awhai ua tulau moli mau I lau pese. Ia sau se whamolmole, se whamuamua atu le pese tamaititi le o le mawhaina nofo alo na po o ao. Whamolmole lava. Ia o lo pese nga whai sa onko leo o Eteuati. Ia ngalu po ma whai pese leo. Ia si kope aku leo sungon ma pese leo.
no no ai maloi mata wala e tau ai whano ia puna e pea lea lo whai lo tawa fusia e tau ile loto wa moa lulu ole pule ale atua e tu to atasi o misi ai o efe ai maloi mata malanga ya ona Yesu ia wa uma toi fo ila mala upese wa fa umele ile leva no la upese ia faith la upele sawe alu amu ia le langi amu ia oe wa fa tsasi malo tsoli bi ile tuo no oe faith God gave me the best. She's a beautiful inside out person. I love you so much, Faith. Oh no, yes too. Amen. Vela fala, se tu lai mai, stretch out to au, tu lai mai. Stretch out to au, pa oia, se matu mun mau. Ja, pa te tele. Lau sunga te teo sauninga, le malu a fia. E pati fōre ta whawai, sa mō poto. O leo tūna o lao mon mau. Ainga o toi poto. Ainga o toi poto. Wafonga le pa ia o le samninga I mōi mau na nafi, ma le so, a mantua I le whaingata o faith. A waula le sui o le ainga o Hillary, sa la I lua I manono
Pala lili, ma tia vea, ma le tu sa lenga. Ai sao mātou whetā ngisi ai. Langa le lua i lea whanau a mātou whanau mā liu. Sao lea al tala Hillary. Maliu nau te mā, maliu nau tina. Mo i mawhtia. Ali la ngona tele sa mawhtia pe melena i ali hona. Malteina lea. Whanau o mātou whanau. Tanga al mata tununga e tanu e la tau mātou. E au le lei faith. Au le lei an fōlinga. Au le whalana mi o toa. E mōni mau whi mai loto malosi. Ai ia tau. Ai meisa not te mā. Tangata whape tono mato ainga. Tau mata mā, o le toa. Nā oa tupu tā lawe yang whiri la au, le tasi matai le mata nuu, le whana. Tā sa le upa le mata mā na whai ala au, malol toa. Ka pena o maltene lea, malol toa. A ese lau le lei. Sa ini malo. Sa ini malo. Te lea onga walu iai, ono le toa. Mai pui pui a inga, pui pui nai o tei. Loto tele i o faith. Sa mo nei o loto tele a lima lau i man batanane o mantua, montuangane. Fa nofo lunga mili pantua, fa ta oto, fa nofo lunga fuli o mili. O tinga ina ia, a ese loto tele. Faafetai Hillary, Mailini, i fa peuto tama, ma ane. After to sing a tatu ni. Ele tadi fata sial nei tene a tau sa tale fa e pa o tengi e mato maftang. Ele tadi fata si fe fiata. Ainga poto. No sile tu ai profer fialu e ni sila, pealu ainga o lini, pealu e ato waa, te silantali, o te alu i asilia. O te alu i asilia. Ainga poto. Ainga whamanga roi. Ainga toi fota ina. No ola, pai mai a tau, pai ngola tamai ala rima, ai tau fi patela. Vatu isa, mai utele le pulese si le ngola. Vatu faith, e fai ngola tamai ala rima. E fai ngola tamai ala rima. I le eila masisi o whanau wa silia,
o ingoa mua ia le ima. Nā second names uma, wa ingoa tama ia le ima. Ina o whai atu whaiwhi ia patela, leo o whai melto ina whai ingoa. Na malingi roi mata patela, mai Faafetai Eteuati. O linga roi tama whaiwhi, le ima. Nenga e tau e mato. Mon maua tolwae o ian teo New Zealand. O le mai o whewhi na wasi i atu. Pere rei me Australia, a inga o Ailini, a inga New Zealand. Ai mise a mātou whanau, ma whanau a mātou whanau. Mai me Australia, mai me i tū, e se o New Zealand. Poto uma, o teine lea. O teine lea. Meu ainga poto, ainga whiosio sia, ainga whamanga loai, ainga toi whotaina, ainga tatalo, o Faafetai, o whetau sia. Nen whaingala tau tala wa iawam Hillary, nen whamtala Hillary a nafi. E o Faafetai i tēne rei a lantou pe o lan whanau. Pe o lan whanau. E awe e tupe o lea onga e tampena. Ki on tua ngane. Una uso. E o lea onga. O tēne na o faith. Tātou ainga. O le sonda uana o faith. Ainga toi poto, te whamanga loi, whiosio sia, ma toi atia. Ainga whawai i le whantuatua. Ainga whawai i le whantuatua. I le pesa lau talwau. Faith in God can move a mighty mountain. Faith in God can calm the stormy seas. Faith can turn a desert into a fountain. Faith can bring victory. Le ngona le tēne lea. E tua tia e ilo tātou ai. Faith in God can move a mighty mountain. Faith in God can calm the stormy seas. Faith can turn into a fountain. Faith can bring the victory. Man malona o mai faith ya tato o malawa o e whaipi tanga le tēnera nei ai maisa mantou whanau e te wati masiri aloro tele e lini aloro tele ma ronga loane tina loro sa el tau singa le tēnera ai maisa le ainga o lini o ane o mantou whale tono o ane whale tono o le mantou atali lo watari a mangalo manuela malang faith say for
malulu atu se ia mai ia. Me whaingal wenga ia langai. E lo manino ia. E vai. Te whatulo atu le sunga taitai le sauninga le nei tū lao le auli. O te loa vela le whala. Whatalo whatu. E whawhenga inga mo la tu whaltua. O au whaingal wenga tofia le tua. Ia o lupe whalele fo ia ainga na lua. Whai malanga mai mamao mai o no le fia moli mauina o le toi aso le awhawhine. Ia whatalo whatu fo i le paia lasi lasi. O sa mo poto poto i lalo le malu o le atua. Se i tātou moli mau i le soifua whelanu lanua ai o le awhawhine i a faith. Sa oto ia o tō pa ia, whaale e kālesia, whaale anganuu, ai se i whangaloa se tala e winga la fine, se i tau sui se ula, se whaasolo, teu waile ala o faith, i whaatasi mrona ali. Pe ona tātou iai le nei aso. O le whata oto e tolu tasi i lona whai upo e luas folima e whapea. O le maalosi ma le mamalu e ofu ai o ia. Proverbs 31 verse 25 reads like this. She is clothed with strength and dignity. Ia o le nā ua tau whaafafonga, mai lava nafi se iau o mai le nei aso. E le o se mālosi o faith, o le mālosi o le atua. E le o se mamalu, e atangia mai i le fofoanga le atua sa ia whai ai, ma fofoa ai, le awhawhine, au le mamalu o le atua, atangia mai o na fōlinga, i lona au le lei, e tatia ia na amiu. Ia, o faith, le nā watau whafonga, o te le toi tō laulawina. Ai, ele i aruloa la o moli mau, e au lava o na motu le pāua o tau sila fia. Ia o au o whainga tu anga, a ken, tu o mata. O au o le uso, lai titi o le tinau Ailini, po le grandmother of faith. O te tūla i atu, mō le uso matua ia ane, ia ele pōma la e, le tūlanga wo ia le uso. Tu silsila atu fo, wale atu atua le malo se le tine. O lo taimilo na lua nei wo o tūla ia e whaise mō li mau mō faith. Ini usila sa o mō li mau wai, mō le sa o tau whafonga iai, sa tau sia faith mai lona laititi. Le taimina, ia, la o tau sila fia tūlanga sa iai le ulunga li ia, fesolai, ma Ailini. Ia, sa o tūla i o te mō li mau mō le uso. Ia e whainga tā fo i le mawhitanga sa whau mai iai, ma aputi mai, ia ma tausi mai iai le awhawhine, mai lona laititi. I ona vai taimi po maasina mua o lona soifua. Ele i mawhai ona ngangana le uso, ono le whainga tā o le la mawhitanga wa vala ma le awhine, o lea sa o tū la ia i New Zealand. O lea fo i la wa avea au masui. Ia e wha leo ia se moli mau le tina matua ia po le uso matua ia ngalo ane le tina le o Ailini o lo ala mai la loina. Ai o te wala au atu le taimi nei, ia e whawhitai lo a inga mo le whaatua ina o au te tūla i whaalua e whaise moli mau mo le awhine. Ia vea ia o masui o le tō whaia soava atele, ma soava atele,
Ia o le tōwhaia ai meleanga, ia ma le loa o suafa i tutono le mātou ainga. Ia le ngata i leo mātou lupe whaaleo se moli mau. Ai te le ia luloa la, e mua lava ona o wala au watu whamole a angalelei, se ia mai a si au whanau na ilumanei whamole. Se mai a ia ala ilima ma Andrew whamole lava. O upua sa moa e pa ule toa e tu lai se toa. Lea ua whai langil fo launga le awhine. A o lea ua whamanuia fo ia mātou ainga. Ilana whanau. Ia, o lea sa sau noa le tamaa le. Tamaa matua, tamaa malo, loman malo. Ile atali i lea o po le tamala i titi lea faith. Sa tutusa le leo mana ngona ma anga fili. Ile ingoa ufa ingoa ina ile atali. O ai mai le posta la fine ina ua ola foi. Ia ufa ingoa ia lana pepe ya ala lima. Ho tangwa tuloa au mai le fe autostusia faith o mea na ipui ai ainga. Pa mole sui le ingoa le tama. Ia o le si pos walu atu. Wa fa ingoa le tama ia Aisiol. Aisiol olona ingoa fa samo asielu. Olo i tutonu le tusia no foa e ngā tupu. Ia o ia o se fai musika. Pe sao. Ia si fa sao mai au la o fai ngaluenga. Ai o le ngase o faith. E ngase faith le mea sa fata o tolia i nei le mauta ngase moto o tua. O lo tau ave ia ala i lima po Aisiol. Tu ese ina la i o la ua pe ona muli maua i fo i mātua. Ia, o le la ua iai lo na sui lea. Pe ona o fai atu. Pa u se toa, tu la i se toa. Le ua iai suli. Suli o faith, e wha awa wina lo na ngafa i te tonu le ainga e lua, o ainga e lua. Faafetai tiele lava. Mo le suafa foi o le ainga o wha ingoa i nai le atali. O te ilua le maa foi nis. Ai faafetai tiele lo tō alofa ia faith. Ia e maise fesola ai malingu. Mai no fua alo. Ia sa mamalanga mai ma leu so matua o sa fo ia watu e se ia vala i titi New Zealand. Watu la ia ma se imalo lo fo ile fa nau ia Ailini, ia Olei, ia Matamaiti. Watu la ia o ane New Zealand mato weva ono masina mato to taliu mai. O lo saula e mamoli mai ane i Samoa, o i sa o iloa ai mamautinoa, le tūlanga onga o le ngase o faith. Ia, ona o alu atu la i lo aso mua e asia tu whale mai. Te taunu atu whale mai. Ia, whai lava sina whaanoa noa. Whaanoa noa ona le tūlanga o lo o ta oto ai le a fine. O faith. I le si tūnga o ia, a o to e ina, o lo ngase, tu o tolu i tu tono le potu le nei ta o to ai. A o feifi le si tū, ia male pepe fatu a ele atua ia se masina. O fai atulo ia lini ma fesulai. Ia talusanga i fō mai. A vatu pepe, ma te nofo le fale. Whaanoa le tūlanga le iai, ono lewa ai atu, le ngase o faith, e tū ngā tele. A o le meo lo taatia ai, po ta oto e la fine, watu ale e tala whia ngai, lava lea mole,
o le pepe fou lea fatua o la mai. Ia ona whaapea lea ona whai a watu loa pepe le whale. O ina la, ia sa whai e loa ma whaai unga. Ia wā lava ia lea le whanau iti ale awhine nei. Le ana mātou nofo ai loa i Samoa nei. Ia ai si mai atu i New Zealand, ia fesola ai ma ai lini. Ia e watulunga se ngasi o Faith. I tonga fiti i New Zealand. Peitai, ia elo le fina ngalo. Le nao le atua. Le atua e, ua whaia lo fina ngalo. Ai tu o mātou loto. O lea ua awatu lea whawhine. E peo ne e fina ngalo iai, sa e fōai. O lea ua e tu e amia. Ona o ole le taimi ua tu ngā tele ngasi. Mo le isi tonga fiti. Pei lava ona tau whaafonga atu iai. Vili mai le mātua, whaamole, talusanga le fō mai. Pe mwhai ona awatu whanau o Faith. Just to be around her for her last days. Sa whaapea ona whaatino. Mana onga. O te whaafetai ai ia le CEO wa le Official Immigration. E fionga ia pali i Paul a kui. Ia whaapea foi ia le whale whai pepa malanga. Le ainga travels. I le vave o le whaatino ina o pepa le whanau ia e to o lua. Ia male rasi au tama o ngalo ane. Ile umi lava ona whaatino lua aso ia e mai e uma ia whaatinongo o pepa malanga le whanau. O mātou lantu e whai malanga i New Zealand le aso se fulu iwa o Juni. Ai talusanga mai, whamole. To e vili mai ala sto na ile mai, whamole, pe mwhaina ma vevata maiti. Ua leilo e Faith, ua mata ona leilo e Faith seis. Ia sa whaatino foi, wa to e whai foi ia fesuia inga. Ia mato e watu ai lo le whanau pe ona talusanga mai. O le mea o te whaafetai ai le alofa maleanga leo le atua. Tau nu atu ma le whanau, o lo o maala malama lava le awhawhine. O si ana to e sii, o si ana to e kisi, si ana to e alanga i ngō si ana whanau. I le asonga hua. Ai whaamana baina lo e le atua ngalu. Lona ola. I le aso lulu. Aso se furu valo iulai. Faith. God clothed you with strength and dignity. Amu ia lava oe. Le awhawhine. Amu ia lava le olanga sa e ola mai ai. E ui lava ina tele fita ma whaingata. A o, sa tausi le tua ia te oe, luas fultasi tausanga. E le vi ia ai la ngaluenga o mātou lima. Ai vi ia pea le atua e ona le maalosi ma le mana malava. O lo o alolofa tele mai. Na iau te New Zealand. Si au whanau o Pentito, o Ken, ma si au pele o Tobias. O Junior, Tony, o Ane, o Valu, Absaloma Masia. Ma na iau te uma i New Zealand, sa tō maa futa, i na iau waso, muli le lalang nei. Faafetai tele mo mea uma lava. Sa o tō tā pena, i ai ngai lua mo le awhine. O le alofa e le mawai. Faith, ia manuia tele lau malanga. A wete papole mai a Andrew, maala i lima,
O le a mātou tausi ma le wha maoni I lau whanau. Pei ona e tausi I lau tama o Andrew Jr. Ai le I wha umaina la o moni mau. O te whala au atu na iau a inga. O lo iai le mātou pese lea. O te loe pu al pese ono le taimi. Le iai le mātou pese whaaiu. Whaaiu ai le mātou moli mau. O moli atu ai o mātou saafia finga. Ma lo whaanga. Mole a whawhine pele. A mole lava. A ngai mai lo ilunga. Hawawe mai wha mole. Fa malulu atu e fa lava sina tu atela le sful tolu al to ina mal lo matua ya le ufa popo ya ma fa now o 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 fa now wa fa generation sa matua matua come here. Nathan, Taki. Safua Matsala, Eola Peo, Oi, Yama, Someday, Yama.
Salamo e fitu tolu, fai pulua onu, whapea. E vai lo uloto, lo utino ma lo uloto, au lea tua. O le papa ia o lo uloto, ma lo utofi e whaavau. This Bible verse reflects the faith and courage Faith had, no matter how weak her body was. O lo wingoa, o Elisa Eteuati, lona tolu atoa fitu, lona lua o teini, mal mea uli whai mai ei Faith. E tasi le tausanga e matu ai Faith ia au. O le maa whana o le maa mawhitau. Faith is one of a kind. She was full of life, pure in love, and was always unapologetically herself. O se uso e mata a inga. O se uso e whai wō. O se uso e alofa. O se uso e tūli tangata fōi. A inga pere a inga. E whai au sa o a whewhi a oe. O se uso e ula vali. Whalunga kā. Fia fusu bad. Se uso koe kiki ya so uma e o kengi ai. Hau ma onga ma Faith I Samoa Primary. O sken kiki, she was so active. Koe poko. O skanka fo I se whawhia poko. O Faithy, ngā māfua ngā makua o ngai vai vase primary school, ala ngā mā ngai a Samoa Primary kele le Baron. Ngā alua Faithy whaile o ka mā, mau ke oi vai vase primary school. Ia, ngā sui alme mau ke a o ngai, ia langa le pele ka mā alua lea. Hau mako ngofo ai government house e si whanga le Utah. Me and Faith would always stay up late at night to wait for Dad. E sau mā mai mama si susu. We always had our own flavors, and hers is always vanilla, and mine is always chocolate. If only time stopped there and let us enjoy our masisusu forever. Amala aiki mami nge kanko Faith. O shea lavan maa poko e kasi. Even though we had a little sister, ele poku mako, langa fo e whai kakala. Up until she had her own kid, a wau Faithy, nga whanga wa fulelangi, la e moe aku kongun maa poku fulelangi. She felt safe there, even though sometimes ole makua annoying au lang ka angulu. O friends a Faith le iai gaming ye, o ke whai aku saawa ngā mua fia fusu ai Faith, o le si aso, lak whai aku ia o mākua, Dad, Mom, o friends ia, a le ngā laku ka laku, ngā laku kau fusu ngenge ki ia, le ngā whai lako mo le maua ngafi. Faith is one smart girl. O ke whai aku saawa, le ia le general knowledge o lo uso. Pa ele skanga kai whai mea onga. Faith does what she wants. Pe anga skankai ko anga e whai mea onga, o ke whai aku o le poko sili leo le makuwhangaunga. O le ula vale ma whalong kasi sili e mo mākua. Pau leo kanka koe kiki ma mea ko kingi o le whale nga sasai. E fiu e sasa, ai fo mai Faithy a. E fiu a tere sasa, wa langa pele. Ua alu Faithy man ma fau ngā. Whapea. O langa mea la whai. E koe whasinga ia. E le pole pe whasinga ia au a leilua. E koe laku a tere nga ia o langa pele. Faith is one proud Eteuati. Pe o mwhai a koe loko mā. And she will take bullets for her loved ones, especially our parents. Au maki ki e le si afi, au koluma singa o fuelangi. O ngā ia ngā drive, au ngofo passenger seat. Ngā whi mai maka awale au wala le sau ngā i whare sau. Ai maki leiloa, o pa u e se fuelangi mai car seat.
ele I kango Fifi whaile pusi pao. Ngā mahalo ele o merka wale luma whale o loa sainga. Ale ko ahi loa, ele I kangi fuele lai. O koe whasama kui kua, o lopa ui lalu. Whakalo ia Fifi kao, whika awale lopa ure kei. E whai mai mea Fifi, kau skeng kiki e pa u, ele e se leo. E sa warkanga oi a leang file e mua. Koe whai mai a, au ke whai a terkei afuka u. O Faith, ngā whamakua e makua whiku. O ngā whoila lea. O se makua ngange makua. Ngā kausi e ele ki ngā lo ki ngā. Ia mama ane. So e mo ia ele I kele mai makua whali. O ngā e whewhelo ka ma. Au mako kua mai a. Ua laka mai se kua ngange I a mako. O se kua ngange foi lea e sao ngā o ele fusua Feifi. E o ia vai ama whisanga. E whasi e Feifi. E whaperepele ia li awa o langa pepe mua lea ngā kausi. A o ane, e le o kingi ia e Feifi awa e le la valongo sa ia Feifi a angi. Ki ngā koe kikisi ile si lunga o lesi e text mai Feifi. Lisa, o kingi ia angi, ka pele laptop la umatara. Whai aku, e kofu ka ua manguku se tūlou. E whai mai, se whai ei o e pala aipe e whai aku. Awa au whai aku ai o ke kua pui runga whasi. Whai aku ai, ia okay. Ho o lea solanga interview il PSP. E whai mai, Lisa, so ofu I ngā sa o walo ilo interview. O whai aku, ia, sau le ele ofu I. Koe o isia ngā mea ngā whai I le tau mea sina. Ngā sau fo ia Feifi vangi ako ofu whaakawe sia uo. Awa ai Feifi a, o pelewa ai a Ross. She was so happy when she got a call. Ua maua langa ngā luenga. Whai mai, Lisa, kele loa o kupe. Alu koe wha umalo wa onga. O whai aku. Le ai. Whai mua mea Andrew. Whasosoangi a mam. E whai mai, shush. Mea ngā linga su elo so ngā luenga. So I can help you guys. A maua lele, a le ai lele. I remember one day ngā mākalango ai. Whai mai, Lisa, whapea o lau whafo mai ngai mga oi ape. Why are you taking computing? Whai aku, I felt more confident in computing than whafo mai. Whai mai, oi, okay. Koe whasiri mai whoila ia. Are you still gonna take your whafo mai? O whai koe, ia sewa ai. Me and Faith had so much plans when she knew I got the job. Whai mai, Lisa, whakawe oe ka awale. E ka lia au mawhaile whale. Oi e pe sola kele e ku umai a au. Ia lea la ku wakia palea. Hau mala iki, e whai mama ua ale isa. Our grandparents' house, Dad's parents. Our whole childhood there was with Tusi. Leu sola I kiki alo ka ma. Mo ke o kae umala pisi o whangua. Whai mako whale I kukongo le kare na silo makua. Ale ngā e whai mako miringa mai le whale alo ngā ilu mai au wala. Pe mo ke o whai mako I ngā vea kongo le whale. E la lafi kongo le kāpu ki e ke wai ia afu masolo mama. Ao le ngā, mo ke o au mai uma kushin songo fua. E whai mako pusa e mako ngofungo whai kokong le vevela. Oka. Whapela e o kea mako. E ko ua mako e whai mako mea. Pa wale mea la leo ai silo makua. O le fiwe kuriku se ka e le pea umang ka ala. Our childhood in Whangalitai. It was just me and my siblings and Mama Ani.
Dad and Mom were always away for work. O isi kaimi e fiusi lo makua su e māku mok sola al sami. E whapele e maua wai whaka ele umama ko e lo makua i paipa. Nga mako makukua lai whaka ele ama ko e mama. Aluai mama ftanga mala uso. Wa makanga mai. She looked pale and was always in pain. Ngā alu whaakauanga painkillers, ma le deep heat, whai mai, o longa kua ki ngā, au carry ngā ia alai lima, thinking, o le carrying o alai lima o ki ngā ilanga kua. I was at my partner's house, e vili mai ma, whai mai, loa abe whaifu whan mai, whai aku, ia okay, lela ulaku. O laku lo le whan mai, laka oko mele kingi, whai aku, waoe, e whai mai, sau miri lo kua. Ele I lewa e koe laku anti lei. Whai aku, anti, ia lo wawangua de nge. I aka la ia si mai. I lo whalilingo ngā ia ngā kaimi. That day ngā kau whi ai ia. Whai la ia masui sifi mamam, malei. Ke ai kua Faith after 2 weeks in the hospital. Li a kose vai yaso le whali. Ai koe ave vai fo mai. The private doctor linga ave I dead. April 28, a maka ile unga luenga. Ile customs and revenue. O le aso fo inga. Nga LTA results o le endoscope a Faith. O ke vili aku whalma. Kangi melo ki ngā ilunga ki fong. Whaali mai ma Faith, lai kangi. O whai aku mam. O le ale me wakupu. E whai mai. Le se mea. O whai aku Faith o le ale me wakupu. E whi kāngisi. Wha mai lo mamam. O Faith, o masalomia e cancer. That whole week, ko au a maka ila unga luenga. O whai ama whai au whaangoi. O ke alu whai mai. Whapel officer, ko a maka ai whai whaangoi. Lesi aso, ngā kāla o lunch. Ai au walu whai mai ma ave au woka e lua. Ma au whai. Ke laku whai mai. Ai whai mai Faith. Mai la maa au lesi au woka. O whai ia okay. Ai la ia le maa oka. Ai maka lo ki ngā masi au anti. Le asonga walu il whai mai asi Faith. Ma o wewai, and Mom broke the news to me. Whai mai, o Faith wa cancer. O kangi ala ia, ala mai Faith, whai mai. Mom, la me kangi e Lisa. Whai aku Mom, le ai lewe vesi fo iama pekelu, my partner. Whai aku fuala ia masi au partner. E le ilua, o le wailua e mai. Ina wo o laso e wai New Zealand. O alumanga fongo foi kukongo le ambulance le kaavali. Whai aku, wow, wa esa aungi ke alu. Ai whai mai, I love you Lisa. Ai whaleka whangau. Whai aku, au ke popole, alu suas konfikinga mawoi. I will miss you since, o le kemi mua lea. O mawala wala I maila malo usu. I think I'll have to go to school on me. I text my Faith ya au. O makalango le po ako, whai ako ai. O la mo koe inga e mue, e whi mai. Le whaakali results na CT scan. La ausuk whainga ruinga. I text my, whi mai. I love you Lisa, have a nice day at work. O whai ako, I love you always. E send mai inga emoji kangi. Vasili ako. O mawala CT scan. E whi mai Lisa, makangi ya. Whaku ia Faith. Ala e send mai anga emoji kangi. Whaku ole a. E whi mai, Lisa, I'm scared.
Ko le ale maua kupu. Mai oka, ngā o mai ngeo se chui mene le nge. Whakulalu ngā lauka. I'm not ready. I'm not kili sa haungi ki alu ai kuku o ko. Whai ako, e Faith le ai, I know you will be healed. Whakso ia. E whai mai, ai awha apeo le whina ngalo lea lea tu. O la au tā pēna au te alu. O whako, ai se hawa whako le kalanga al fō mai. E whai mai, o ke lele tuma. Whako le ai Faith. Whai mai, ka ilo au, o ka loko vai vai lava. Whako, awa ki whapinga. E whai mai, paule melo ki ngau ngau akuai. Ia au mai ka maiki. O whai ako, nga e laku ngesu e sikunga whiki e whai mai ngā kala whapinga. Whai mai, walu ngā wawe au a kua, whikaangi si tēn mama. Whai ako, whamalusi. You will come back. Ma o oele o sili o lo o waso. Kalu ngalo Faith ngi usila ma at meet sil whare mai. Ele kai misi sanga vili mai. Ale vili mai foi. I kangopu e mai videos o cousins me la inga lo kwa ma. Lea koe asinga ia. She never made me feel left out. On the 4th of June, I gave birth to a girl named after Faith. O Faith, e vili mai ia around 1 or 2. E vili mai Faith le waweaunga, I was in labor. Whai mai. Wā, ki ngalo mga. Kangi whakaio, ka pēlo man ki rifumi. Ko e vili mai lo ki ngā. Whai mai, malosi Lisa, po kangi a kuasi o uso. O ngā whoi lalea. Lo whahanganga mua ia fuelangi. O la o miri kua malosi Faith. O wola e se mea le whikud kai au. The first call I got was from Faith. Whaku, Faith, I cried and said, I miss you. I ko kongo le labor room. E whai mai, I miss you too, Lisa. Ma lo le toa, me sili wa e ola. O ka se fia o whai ngose pepe ianga ia. Ma le kala ua whai mai. Se mai aka si au kama. Whai aku, okay. Mai Lisa, ngat ko o kolu lau whangau. Ko a lua kama. Ma le kengi ngā. E mo ia ele she didn't physically meet my daughter, but her whole heart was with Faith. On the 16th of June, o le aso le ngā makaile koe kaukala Faith, being a yoi, she slept on this day until the 18th of July. Before she slept, she called me at 1 a.m. I missed her call. Nga o moe. For the first time, o missed her sanga vini mai. And up until now, o ke Cecilia. Posi o so e nga vili mai e whako wha mai. Pinga vili mai makalangoa mulmuli. We shared a bond that I will keep close to my heart forever. I remember one day she texted me and said, "Look at my whawhawi ka mea nga whai aso la. Pelal pe al paling ka lailo ka ma." Ole pe al pa nga whiwhi, nga ua nga ilo. E whiu lau ka mai whamasingoa, uke le kai o ka ue lu ka mamea si o uso.
E mo ia e kang wha konga o ke la kumal paelo o kolu lwa vea o e ku i lalo e saunga ia pea mai koko. Ia o ke kolo mai foi ma ui whapo. E fo mai lau kama, o lai ke minga alo en mai kai reo. Whao ke rei lo mo ia Faith. E lei lo le ngenga whai mission whakasi. Whai mai, remember that time nga kulea ia o makolisi o nga oi. O whai ako. Tell me about it. E whai mai, le se si piko sili nga malama mai lo me lilo pe o au lisa. O ke alo ma o kunga mau. Bye. Lisa, no one is closer to me than you. Faith, we may have had our ups and downs, but we were always there for each other. Faith never misses my shows for Anofale during Miss Samoa back in 2023. Sawayale lua o lua whaile te wila, e la kua Faith mawako ma slaves, e makamaka. She was one proud sister. E whai ya Faith, e le leila usiwa. Mai Lisa, kango e whaisi walea. E whai a kua Faith e re whekawile pese male events lai whai, e mga awa Faith e whai pese ngā. O la whai o aku sa umoli mau. Ile masiva maani. O le pese lea, out of all the siva Samoa I've taught Faith, this one was her favorite. Dear Faith, on my tribute le maani mo oi. Tato siva e mai uli fatas. Ole asone, ole asfia. Mama,
Faith, Manuelo Malanga. I will now take it from here as the big sister. Jeg vil finde tamme ting af lidt tujeløvt. Og lad om man natur bære så I år om løvt. I don't know how life will be without you, but I will miss and mourn your presence in my life forever. Faafetai. Mo mau fale anganga ne ia Faith. O Faith. Fato a fa luana ma fei loai. Talun ma tau mai nei. Ina o tau mai e tinale ainga e fai se lotu talo sanga e ole ave Faith i New Zealand. Ia na mawale fa mai. Ia fa tasi fa lua ai ave loa. Ia ale fato a tau mai na wa longo atu tala. Woro malitala wa maliu Faith ia na o to fa manatu atu tatu o mau nei aso ele fa so to fina ngalo pe fa so tatu loto e pule lama le atu lo to so fu so tatu wona talo sien malanga Faith ia alum fa tali mal manuia se aso foi se temi bala aule ali ia tatu te atu a lo sao fanga o ye le manuia fa mau ia manuia lo malanga Faith. Todo se lau fa suma le lima pese tatu tu pese ai.
le anga pa ia. O te whaftai tele tātou au whainga ruenga e peo na tātou iai nei tai au. Whaftai tele lo tō tani mana. Wa sa talo le au whainga ruenga o mātou tua. Tu mai se ama no se u tau tala ai le ko ama ko felo ai le ma te mai tai le au faith. Ia le la wa tu mai le manoa. Ia o te whai se tala. Ia mo le nei tai au. Lua Samuel o lona tau pe sulmane lua. A lona whai upe lua sulmane tolu. O iai upu ia. O te anu i ante ia. Ai le to e foi mai o ia i ante a. E mwhai whono whape atu ni nei tai au. Me di ama manou tō lua. Tātou te o i a whaif. Ai le to e foi mai whaif i a tātou. A silinga tala i seu le poto ma le ilo le tangata. Pe a whai e tai ina lo tātou ora i puapua ngā. Ma ti ngā o ngā onga o le nei lo langi. Una tātou manatu lea. Tātou sa ili ile antua. A tonu e manatu mai o ia ia i tātou. O le isi tangata e se a lama o nālu le lotu. Ai a maua loa i ti ngā ma puapua ngā ma whaingatā. O na vame lea o na tapatapa ile antua. O le tala lea na whaitauina i le whiangainga tua e pe o na iari tusi o nei tai au. I le tusi o Samuelu. Whai mai a o mai ti ngā ina lama lea tali o tā vita. Sa wa ai e tangata ni whanau no le tupu. Sa hana pongi, matangi, manofo le ie tala, ma le ie lefu lefu. On tatu fisili lea. Ai se au whapea ele tupu. Sa tuu i lea tua, ona maftianga. Sa tuu i lea tua, a tonu e tali mai o ie i maftianga mati ngā. E pe ona iai, i le nei aso. Wau tari tonu foi sa tātou tuu le ngase o le whanau i lea tua. Ina ia anga le mai lea tua. A maua se mālosi. Ia wane toi whafosia o lona mālosi. Sa tuu i lea tua, a tonu e tani mai o ie o tātou ki ngāma o tātou maftianga. E mana tua mai, mālofa mai. Peitai, ua ontiri tama. Whai mai au au nane tupu. Ai se ae o e whapea ai, ne tupu e. Ai se awa e whapea ai. Ua ontiri tama, awa e fia. Ua e ai, ua e inu, ua e la e iau la e whatupu. Whai mai tā vita. Ua e la e iau la e whatupu. Ua e fia. Wa e inu, wa e la e o la e whatupu. Whai mai tā vita, e iloa e ai. Pe alofa mai ai lea tua, ma whaola mai i le tama. Hao lea ua oti, se ale me anapongi ai. O te mawhaia e ana toi whafoi mai o ia i ante au. O te alu i ante ia, ai le toi foi mai o ia i ante au. Wa tātou iai le nei tai au, e leo toi pōse lilo. Leo tātou whalonga nei le mau ese. Ia e wina i le maftanga a whesorai malitina ia ailini. E le whaingo fie le maftanga e pe o na tātou iai. Le telo fi tā ma puapua ngā, telo fi se inga ma, le telo fi naunga. Ia e whaftai tele i le atua ua vele nei amanoa. E whai mana tātou tue mafutai ma whailoa iai. Ia matu whatasi i le atua le whamoe moelo na ainga. Ina ia anga le lei le atua. Ia maua seisi amatanga fou. E pe ona iai nei tau sanga pe fo tātou whanongalongo i mo le maua le tamā nafi. Tamā ia oro talo lava i le ali ina ia maua seisi amanoa. Toe mafuta whatasi e la ainga. Ma toe whaifane lei. Ina ia tasilo la ainga i le atua. Ia ave ia nei amanoa. Ia whai mala. Ia tātou tu whatasi o tātou manao mo tātou lotu. Wheso lai mai lini. Tō anga mai lini tātou lotu. Ia iai le anga le malfi le mua le li lo lua ainga. Ia toi amanta se amatang fou. Ia vi iai le atua. E ala lona soasani mai. Tātou tausia lo tātou malanga atu le awala. Ia wale moli na tunga o le tino o tātou wafine. Ina ia tui lona tunga mau. Ia iai fi le mua malanga leo le li. Ameni. Se lau toru suma le lua veinga o le atua. Tātou tawai unai nei sauninga.
Tua wha uma pia tatu fo imani tunga mau. Faafetai o leo wa whai uman manuia ia sauninga whai o le a whine a faith, faafetai lau whainga ruenga, faafetai lau sungari teitai, faafetai fo i tātou whaapo putonga. A wala ngā se leo vai vai, o nei manatu o lea la tātou fo la wala e la fua e le tino te maitai nei. A mātou te talitonu i ai nangarua. E inisi o le tātou mawhitanga e le mwhai on awa i atu. I vai lele, whapelea o leo ta pena le tau mawhitanga i whafo ma le vai malu a whape e le mwhai on e whio atu mu tā lātu o au. Ia maua le tau mawhitanga i whafo i whare ia lea. Au nisi tātou tala. Ia e whai vai lele wau. Vela fo i lasa whawhitai. Faafetai fuata.
For
whaangalo e whapewhea e lengalo o te umapea Frontline Production.
pea eva ai au lo matai. Ua e ulu fale atu, le oli oli e fava vau. Sa fola fola ma, ile langi ile ola. Ao le alofo Iova, mai le vau lava lea, e o il whamau, e mātau i ante ia, o lana me o tonu foi, e o il whanau, lana whanau. O walau ina neile, le anganga o le tātou a fine nei e le e tātou tui nā toi neilo na tino ilo na no whangat mau. Ilo na anganga i le atua. E mana tua whetarainga e sui lunga le tātauro. No utama ae, o te tui nā tu neilo anganga i o au. O le a whapea fo na ia te ia le whatusa whalangi. O fina ngalo le atua e ona le mana umalawa. E wala uina le anganga o le tātou a fine nei. O le mea o le lefulefu o tu le lefulefu. O le whantou tino o le anga. Ina ia whaia ia whaatau ilo tino matanga o fie. E tusa mane mana na te mawhaia o na wha tuilero i nai mea umalama ia te ia. Na o whanong fo i le leo whapea mai le tofa mawai i le awhine nei ia faith. Pese sun mane wadu. Mama o ele na se o tātou talo, le atua alo whae, le te maolo mātou rio Jesu Keriso. O ia o le toe tu, o le whātua tua i ante ia. O ti lama o ia e whamau, o mātou talo ma le lotu whama o lalo i ante oelo mātou tamae. Ia e whātuina mai mātou mai le otu le angasala. I le ona le amio tonu, na ia mātou mālo lo i ante ia. Pea ma vaele o langa nei, mai e tau i ante oe, o whapea mai. O maia, o tōru whanau manu ia alo tamae. Ia whaimo o tōru mālo, o taunia talu na matanga. Te malo whae, o mātou o le antu i ante o. E ala ia Jesu. O le nei, o le file mua le antua, o le na toe whatuina mai le oti, o lo tātou wali o Jesu Keriso. O le leo mā moe sili, i le toto le whengainga i whamau. Wha au penga i nā ai, o tōu, nei o tōu. E tusa malona fina ngalo. O lo ngalua i tonu i ate o tōu, ngalua ngai matango fie, i lana silwhanga. Ono Jesu Keriso, ia iante ia pervi i ngai whamau lava. Amen. Ia iante o tōlu manuia o le ante.
Se que o como ko ko kula lo kin
Foi la suma de que cá. Vai bolo mangafa o taco. Sakasi ninguém já. Ele vai vai awan para o país. Ina pingi. Mai le kala ni buku le sa vai. Maka fangua fasa ni. O ngasiu fangua le. Kwa ngau. Vai fa kurou lea. Kurou lava. Kurou nga yo ele sa. Kurou nga yo kapua famua. Kurou nga yo malai fongo niba. Or malai fongo ye kala kuwa le. Kurou nga Ila fior far fiori. Ulonga. Ya fior maupu. Ulonga le su. Ngakayala. Ulonga singo foa markwang foa. Mongo foi tua ai na ya talipo. O paia nga masanga mafai kanga o ele ngi. Ulong malak. Okay. Fango kaya ang umam. Kek mamau sam kalang. Walau fak. Ele kala ya pengi. Ele foi de tiala uma ya songen. Pekayan. Ya, boleh mengalir ya. Lalu koma aku yang kau koma mai. Kau koma sekarang papel ya. La vieja lo dio para acabar, faz uma como kau bol. Muka ia yang kedua. Wana fio la cama. Yo kusuma kawan rumbai. Kalau kita mengafa tengah, baik kedir semua, biasa pun. Lesu aku semua ya bayau. Untuk mama bang malu, pasti aku ni ay. Ya bukan aku. Aku berikunga. Papelnya. Langsung alkaikan. Pakai kiri mulia. Kerkong lewa kau fa fonga ngi ainga. Me se lava au oke ya Hillary Mailing. Sele mor ngarwenga fa kai mor fe aur kala le. Fa kai foi mor au fa sako Awako sa winga o le finga. Ya ang fa pelea. Kasi kana wenga kai kayo. Sa winga dia ya rumai. La kamu fayaku ay ngorua. Ya Awase Lo fa pari nge o ka ko fa. Yu bem na fa mofie. Kasi ya se kala. Pasé sin facuya
Jangan desa ia il farkua. Le mafai au ga. Cuma fidi lagi nak kai mo ya wai mau me ki masa maya kalau ke dia me alofa apa ini selam lalu mai sa aku pa pengahot langsung kayo okay, sudah. Langsung ngaholo kay naba. Langsung ngalo pepa. Langsung sudah. Ai, malam baik, ia sesi pagi au, kapo pakas ini. Oi, malu buat semua. Sama-sama mereka kita foi dua boleh. Dua kuai, oi, langsung apila. Oi. Siapa kali lah ia? Ia se fai fiau ka ku mafuka. Ia. Sau se kai mi ma fuka makeke nga kai fa ko ia. Ia sau fu. Lau sunga preskenga lau so fa ko ia. Lau ke kusida. Lau sunga tinei petai ale vai lau ke kusida ave o yang auro sau role kai fia ko fa popo kai rusa ya tau te kusida al farku nga oro sau uma te kusida penga keke tau dis te kusida al farku al fafia uma skaria panti ya ola malolo ia farku me farula wala panti ya farku ya sepeta vai vai tutto fede vai oi vai farku ya vai tutto ya pasina kayo lali abi kayo lali Remeska 5 sela Mayau. Ini masalah apa? Oh.
Le sunga ia falani. O fai fiau me tisin tanga luenga drury. Le sa wai sa uninga. Alau te tusi le 5 selau. Maya. O lea sa awai le sunga le teifono to ina ia astasi. Le wa te ala na whalolonga ia whetala malantau mawhtanga. Kūrunga, kamoe. Kamoe awa ia. Kamoe awa ia. Ia, lau sunga te maa malolo man malo. Ia o lau te utusil na e lingi. Lau sunga le tina malolo man malo. Ia o lau te utusil na. E iai se si whare tua se whai whiau o tātou whātasi. Whare tua la ngā lulua ele o whare tua o pāu. O tātou mā futa masesi o whare tupe o PSP. Wa mai au te pena e ainga na lua whalolonga mo le whalitupe whalwhenga luenga o faith pe te ane ia o lea e leo awai mai e on whapele o manatu ta o to mai ai ia mātou te whao ina iai le whaloalo o tātou ainga sau whako ia. Wow. Momo marke fora. Lau sunga ka sim kanga renga mat ples kinga rauso. Fa pele kanga renga fa koia. Fa kait fa kama. Fa kait manga kuya fish. Fa pele se mako fam kalanga. Alo mai la kam fa yak. Fa kiu. Por ko fa kiu. Lea la kia me alo falea ali o ya samira de ale anga fa skai la kalbo lea la kia kule me alo falea face mai ngarua abi o ya yongi fa pe foi male nga sa lea ya bi o la foi pese ya fapenga foi eu sou ferfani mai te suan kanga renga por fa kamari nge yam kanga renga na 5 selau kala Or ko pase se fakoia afekala. Or ko kai fakoia or mangu palengi wai lunga lodi. La memori aku ngakai. Pa kai kele yonge me se fulu. Sa fa ali ale luanga le lei. Ele lua so swangi mai da so face. Lima se lau kala le. Oris. Wow. Bom, hein? Oui. Yeah. Le foi saka ko a wide sawinga mala fionga miska. La fionga ya Fawalo Harry Schuster. Ia peka yange. Ia eleisonga suru ngei. Nga o ala suri mongi o Fawalo le ko ngei. Papelea ya ka kia mai ya kia o kia re fao ia. Ikaile. Ila ainga kawese. Right. Mày đi anh cách
Ya. Kikia. Ya me ori fasidia hang kong oi mangu. Ya sesi me finga ngalo yem kanga reng. Mui anh. Hả? Có áp gì? Kele a feku pupula le lang. Ya feku sida ku pupula le ois feku. Pa pelea la wafionga pa ku. O le me alo fangi a faith ma inga ngarua I la wafionga. Miss kursi lang. Lau wafionga ka mai kai pulisidi o le ngiveske. Ya. Ma lo lava Faafetai lo oi mai. Awa songa fa pokua ka mai ki ulinga ruenga. Me alo fale a faith ma inga rua la wafionga. Ai si koyo. Ha? Ke kia la me ngai kule mai ai. Ei se kapua inga sa Leopold. Masih di Maserang. Faafetai kele a he mamalua mea Samoa o kapua Faafetai o leo mori mawinga e sulor kingo e leo ku la foinga e ngai ku o kakongu ia le ngai ku o la inga fa pelea e lima se lau kalalea kala masengei ai mala upaia le akua ile afinge o sialo fa singo ngai ku o kako mafkanga O ke mangako ke le koe kai uku mau. O lea ua ifo a kari kia longo le lupe ngauro malia ringe yaso. Ka mai kala o le lupe mali e koa nga wha lele mala vasa lea ua ifo a ku le kula. Lea ua mapu le ngā. Whai le finga ngalo lea kua lea finge. Faafetai kele le langolango. Faafetai lau sunga kai koe whapopo kuai, whapela u whaingaruenga kofe le kua, Faafetai wharikua, Faafetai paoro mga whau whai mai. Wārma lau paia lea kua i lea whinge ia faith. Ol mako whamakalanga, mangu ke le inga kou sunga ia li whaiwhiau, whawhengainga kaurelangi. Ia
Fua ele kua le mawekele. Fai fo mai langi se finga ngalo malama wa for ingo lo finga ngalo. Ia fua ele kua fau kua le lei. Awa le ngaluenga. Ia wo ko ki fau kua le anga fai o ko nga le ko fa le ko ngoi. Pai ai Paulo manga fua fai mai ringe yaso. Sa manguia kele le kua o ame o fanga nga o inga o ngor ko sila ia inga ngaluangi pa kukumo le kua pa fkaim ka nga benga fa ko ia ai fa malulu aku a fai awa le solo kiki mo le aulo pale ise ka mo fainga ai nga ngalua pa wa ma ki kiva wo ia o mako ai o wa ma ai fa fkai le kua ia o fa pelea a ku amar fu makala fidedi fola wala fola vasa fola wea kau kai fola le kua ngai ku manguia ko sunga ri fai fiau fa kua manguia ka poinga sa mo poko poko mo wa sengo foanga mau a finge le lang kaliu maringe ku ia manguia ainga ngarua malak ka poinga ai ora ka malo sa va ida lo fole ku fa fkai ai lo se la kala Kai kikia. Fkai, alo fkai kia. Pai alo fonga ma fonga ka umori a warpa ia la finga wenga lea. Ia fa pe ia Paulo manga fa ka ko fakasi. La ka ko oi fa pe ka ko ai pauar nge me fi fa sao kia. O fili o le vale fasaleanga. Awanga fili o makai sala irua. La fa kursi ya yoange fa uma ka ko se kalo. Oi. Aru. Ya. So vi ole sama
ani to fuanga pe ona mato ya ni ya a ko la male ta ya so yo ma ni fia pa sai tele le to lo wa le pa tai ko ai ma la fa so pe ona a le ya inga pe ona ya ni ya so le di ya to fa tu mu me fa nga ina ona lo wa le mo lo a ma tu ta pe ni tai mi le di ku mu le ni ma to lo wa le ma to fo ya tu ma tu to mu yo ma to ai ia vi ia o ele tua ale lo so ban mai o lana ma to talo ya na pia o ke viso Yesu ma to talo mala o so inde amen amen